Zĩnda laafɩ, d baoosda Wẽnnaam tɩ Wẽnna yik d laafɩ. Amin. Wẽnna baasd fãa baas neere. Amin. Wẽnna mand fãa gill kɛpɛ gũudum. Amin. Rɩl pɩpɩɩd kõta gũudum Wẽnnaam nengẽ. Naam. Wẽnna zãamaam ne yãmb fãa gill kɛpɛ ne a soetaana. Amin. Sɩngd d karengã ne Wẽnnaam yʋʋra albarkɛ. Naam. Yaa dũni yel-sõm gobg n kõ naab la Wẽnnaam. Aha. Laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Wallahi. Wẽnnaam la naaba tɩ bũmb baa fʋɩra kabɛ. Naam. Sẽn be tẽng la sẽn be saasẽ fãa gill kɛpɛ yaa Wẽnnaam n naane. Wallahi. Wẽnd sẽn naan bũmb ninsã me fãa gill kɛpɛ na n wa saame. Fas fas. N bas Wẽnnaamã a yembre. Allahu akbar. Yaa tʋʋm kãensã zug tɩ Wẽnnaam tʋm. Naam. La d sẽn zĩka rũndã yʋnga. Wallahi. Sã n yi beenem sallda rabiyaam kẽenga. Naam. Tɩ yaa yãmba kelgdbã ne maam fãa gill kɛpɩ solgo. Wallahi. Tɩ nabiyaamã Mohamad solg sã n tar yel-sõma, Wẽnna taka n kõdo. Amin. Nabiyaamã Mohamada ne a zaka rẽmb fãa gill kɛpɩ d solldbame. Wallahi segdame. N kot Wẽnnaam t'a maan neema n kõba. Amin. La Wẽnnaam maan tɩlgrɛ n kõba. Amin. Sã n yi beene. Naam. D pʋʋsa ye fãa gill kɛpɩ ne mabiir pʋʋsem. Wallahi. N yaa nong taab pʋʋsem. Naam. N yaa bas yard pʋʋsem. Aha. Pʋʋsem ninga Wẽnnaam sẽn kõd sor alqur'aana pʋgẽ. Naam. Tɩ d pʋʋs taaba ne pʋʋs kãnga. Wallahi. N yetɩ d sã n na n pʋʋs taaba. Naam. Bɩ d pʋʋs taaba ne pʋʋsg sẽn tɩ yɩɩd sõma. Wallahi. Tɩ mikame tɩ pʋʋsg sẽn tɩ yɩɩd sõma wã. Naam. Wẽnd yara rella n dɩk tɩ yaa mengã yʋʋrɛ. Allahu akbar. Tɩ yetɩ d pʋʋs taaba ne yẽ Wẽnnaam mengã yʋʋra. Wallahi. Sẽn ya salama. Ha. N ya tɩlgra. Wallahi ya woto. Tɩ Wẽnnaam data tɩ d sã n wa pʋʋs taaba. Naam. Bɩ d sũyã yɩ taab nonglem. Wallahi. Wat sẽn kot yolsga d noe wã n kõt taab to-to ninga. Naam. Wakat ninga b sẽn wat yãsmã biigã yetẽ tɩ tɩlgr bena. Wallahi. Wall maam na n yɛɛla tɩ Wẽnna tɩlg fo. Naam. Tɩ yẽ me yeel fo me tɩ Wẽnna tɩlg fo. Wallahi ya woto. Wẽnd sã n kõ so-kãngã tɩ nabiyaam Mohamad kõ so-kãngã. Naam. Tɩ b sã n seg fma biiga bɩ f yaala tɩ assalamu aleyka, Wẽnna tɩlg fo. Naam. Yẽna sob sõmba yeele wa aleyka salamu, tɩ Wẽnna tɩlg fo me. Ya woto. Wãnda sã n yaa pʋʋsem tɩ Wẽnnaam dɩk nengd ne taab tẽn-sʋka. Naam. D miyame tɩ yaa bũmb sẽn yaa bũmb bedre. Wallahi. La Wẽnnaam bao tõnd nengẽ. Ya woto. D sũyã pʋgẽ. Wallahi. Tɩ d yɩ taab nonglem. Naam. N zoe taab nimbãanega. Wallahi. N yols taaba. Allahu akbar. La ra yɩ pʋʋsg noor n yen yen. Ay. Tɩ pa ta sũur ye. Wallahi patar yõode. Wẽnnaam tʋʋmã fãa gil kɛpɩ. Naam. Sẽn yaa tũudmã yɛla fãa. Aha. Sẽn tʋmd vẽeneg tɩ neb yã bɛbame. Naam. Nao sẽn tʋmd tɩ ned yã bɛbame. Ya woto. Nug sẽn tʋmdɛ tɩ ned yã tɩ bɛbame. Naam. Nifr sẽn tʋmdɛ tɩ ned yã ta bɛbame. Wallahi. Noor sẽn tʋmd tɩ ned yã ta bɛbame. Wallahi. Zug sẽn tʋmd tɩ ned yã ta bɛbame. Naam. Wẽnnaam tũudmã yɛla pʋga. Wallahi. La tũudmã yɛl fãa gill kɛpɛ sẽn tʋmd tɩ yãta. Naam. Tɩ ned tõe n yãa la a pẽgã. Aha. Wẽnda sẽn tʋg n da bũmb ning n tɩ yɩɩda. Naam. La leb n tar nafa ne tʋʋmdã soab meng n tɩ yɩɩda. Aha. Yaa tʋʋmdã mengã sẽn na n yɩ Wẽnnaam yĩnga. Wallahi. Tɩ sũurã yaa sũy yɩlenga. Naam. Tɩ a mia wã yaa a mia yɩlenga. Allahu La yẽ wilsa tʋʋmda tɩ Wẽnnaam yaa wẽn-deege. Wallahi ya woto. Mabiisi pʋʋsmã. Naam. D pʋʋsda lislaambã fãa gill kɛpɩ. Segdame. Ne yagsã fãa gill kɛpɩ. Kelgdame. Sẽn yab lislaamba. Wallahi. A ne sẽn pab lislaamba. Ha. N kot Wẽnde. Naam. Tɩ Wẽnna tɩlgd fãa. Amin. Wẽnna zãagd ned sẽn zote. Amin. Amin. Pʋʋsmã khaasa. Ah. D pʋʋsda limaamsã. Segdame. Pʋʋsda d karen-saam namba. Naam. La d pʋʋsd nidg pãng rẽmba. Wallahi. Saka pʋgẽ ka. Allahu akbar. Rũndã. Naam. D bɩ a saka yʋr sẽn boonde. Aha. Tɩ tãm-pʋɩ kaar paane. Ya woto. Tampʋy kaar paale n zems ne la sar kiuug le 24 24 premier mois l'an 2016. Pʋʋsmã fãa gil ka pɩsa poore tɩ na n yals pʋʋsgã be baa t'a sã n pa sa sabab ning sẽn zĩnigd ka rũndã yʋngã wã yaa bũmb ning sẽn pa bũn-sãang ye, yaa bũmb ninga tɩ pa bũn-paal ye, yaa bũmb ninga tɩ ãdem-biig fãa gill kɛpɩ, yõor fãa gill kɛpɩ, sũmba yɩ prɛ n segend wakat fãa gill kɛpɩ, n sogend wakat fãa gill kɛpɩ, n sẽbd wakat fãa gill kɛpɩ, n gũuda buuda tɩ sẽn zĩnigd ka rũndã yʋnga yadma biiga Abdulhamid Wedraogo n da be ned ka yaa bɩ bilfu tɩ yaa yĩ zabr sẽn paam tɩ b kẽng na n tʋg n bao tɩp tɩɩm nin-kẽembã taoorɛ, la b kos doos nin-kẽembã taoorɛ, la Wẽnnaam ne a bʋʋda Wẽnd me ãdem-biig gãag zĩiga, Wẽnd me ãdem-biig gãag zĩiga. Wẽnd goam woto alqur'ana pʋga tɩ ãdem-biig pa mi bi ayi ardin tamutu, tẽng ning pʋgẽ sẽn na n tʋ maan kaadmã, fo pa tõe n bãng rɩlle. Adma biiga wɛ-gãag zĩiga pa yɩ ka ye, la pa gãaga zĩig la yelle ye, ninsaal tʋʋma zĩiga be la yella yẽ la sũurã. Tʋʋma zĩig sã n yɩ sõma tɩ sũurã yɩ sõma, fo n tʋg n ka zĩig ning fãa gilli Wẽnnaam bɛɛ be. Tʋʋma fãa gill kɛpɩ sã n yɩ sõma tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, fo sẽn tʋ ka zĩig ning fãa Wẽnnaam bɛɛ be, Wẽnnaam yolsga bɛɛ be. La d ma-biiga la d ya wã sẽn paam kɩbar ninga a nin-tʋʋm ning sẽn tʋm moas-moasã wã wilgdame tɩ tagma sõng be be fãa gill kɛpɛ sẽn tigim ka rũndã yʋngã, pagb la rap la kom-bãang la nin-kẽemba yaa ãnniya tɩ d na n bõos Wẽnde n kos sugsg Wẽnnaam nengẽ tɩ d biiga la d ya wã Wẽnd yaafa, Wẽnnaam yɔlsa, Wẽnna sika ne sõm sikr zĩigẽ. La d miime tɩ Wẽnnaam sãn sakɛ doosã rɛɛgdame, doosã na n dɛɛgame, bãmba miig la na n deege n na n deege ãnnam yĩnga, yãmb meng ãnniya namba yĩnga la ya sẽn tigim taab ka wã yĩnga. Bala ba ya dũni naaba a sã n gad y neda tɩ y na taab n na n tʋg n bõosa tɩ zagr na basd neda sã n ta ne piiga walma neda yembre soaba sã n gɛsa burkĩnda la a gɛsa naamã la a tõoga, a tõeme n yaaf n yeel tɩ yiisi neda n loog tɩ n yara lame, n basa lame, pa sʋk naabã Wẽnnaam ninga ãdem-biig namsgo pa nafd Wẽnnaam baa fʋɩ, yols ãdem-biig n kõ arzẽnẽ pa namsd Wẽnnaam baa faa. Wẽn-kãngã la d na taab n kõtẽ tɩ Wẽnnaam n yaafa naaba n yɩ yɔlsda ned biiga la neb nins me sẽn yik n yalse n dɩk tokre nedo tɩ d wa tõog zĩnd ka baa yaa minitã wãna n tẽegd ma biigã yĩnga la d bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafa wã d maanda b doose tʋʋmdã yaa n nad fãa gill kɛpɩ tʋʋmdɛ la neb kẽer n tõog n yik n yalsɛ tɩ wãnda menga yaa kosgo, wãnda yaa yolsgo kosgo n tʋgend d ma-biigã n taasd d ma-biiga midg pãn-kãensã rẽmba sẽn yaa d kẽem soaba la d kasem soaba Alhaji Harun Wedraogo d pʋʋsda Wẽnnaam barka la d maand b doose b sẽn maan doos ning n togl d ya wã yaa rabbi Wẽnna reege, Wẽnna kɩt b maana doos n zãagɛ a sẽn basa bũmb ninga d bãoosda Wẽnda, Wẽnna gʋʋl ning barkɛ, Wẽnna maag b sũyã, Wẽnna paas n sugri. Wẽnd bedrem yeeda ãdem-biisã. Wẽnnaam tõog yɩɩda ãdem-biisã la Wẽnnaam tõoga sẽn yɩɩd ãdem-biisã t'a bẽdrmã yɩɩd ãdem-biisã, Wẽnnaam tʋʋm ne tõnda ãdem-biis tʋʋm pa tõe n yembre. Rel Wẽnnaam wa kẽ tʋʋmã pʋgẽ tʋm tũud ninga tɩ yɩɩg ãdem-biig yam daa ninga tɩ ninsaala me n sãmbe t'a zagl sẽn pa keemã b sã n paam n kẽng ne a nansa tẽnga na n tʋg n tɩ pɛ a lebgda ne laafɩ n wa t'a sã n paam n ta beene tɩ sõor sẽn wa pʋʋsd barka t'a t'a sẽn paam n ta beene wã t'a paama laafɩ la sẽn wat n loogã mikrame tɩ nimb basa bãad namb ka nimb basda bãad namba a ba yirã n kẽng tɩ pɩka zĩigẽ n pẽgd Wẽnnaam yeta ay tɩ zagl naana wa ne laafɩ tɩ b tall nimb kũumã nin-kɛɛsa n lebg n wa ne avion tɩ sẽn bas bãad nin-ka wã nimb so taoora tɩɩm namba n lebg n yiki tɩ pʋgã yaa sababo la tɩ p tɩɩmã soaba menga n yẽ wẽnde. Depuis fo sẽn mi yaa tɩ log-tɔr mi maan kaalmã ra maan sik ne fɩ tɩ sablem soab mi maan kaalmã ra maan sik ye pãng soaba ning pãng wa sa n yaa ãdem-biiga tɩ bũmb ning sẽn da pa tõe n maana wã fãa gill ka pẽ wã maanda wã kõ-sɩd ne wẽnde tɩ pʋgɔ yaa sababo la tɩ p bãaga tɩ sigã n yaa Wẽnnaam nengẽ yaa sẽn karem neb nensẽ wã sẽn karem neb nensẽ tɩ p tɩɩm sẽn karem neb nensẽ wã sẽn karem neb nensẽ la neb sẽn tar n tʋmdẽ wã la mikame n taa tʋʋmdã yẽgra soab menga tɩ p tɩɩmã yẽgra soab menga sẽn sɩnga nifã kĩnna bɩ yaa paracetamolna bɩ yaa zẽng sẽn pa rɩlla wã b sõor sẽn wa maana kaalem pa tɩ p tɩɩm la pa mi dɛ pa tɩɩmã la pa mi wẽnd rɩlla sã n wata sayame dẽnd d baoosda wẽnde ned fãa gil kɛpɩ a nia sõnga paga rawa bibilfu kãsema tɩ dẽ sũ-wilg rẽmba sẽn tõog n karema tɩ yaa kul wallahu noorã vugri wall mab sõnda nabiyaamã rɩka yel-sõmda n taasdmã biigã wẽnd tʋʋma ya woto dɛ dũni yɛla pʋga fo tõe n doga biiga tɩ biiga wa tõog n bãng bũmb ninga fooma a ba wã meng sẽn pa mi n dog biiga tɩ biiga wa bãng bũmb ninga fooma a ma wã sẽn pa mi n yɩɩd neda t'a wa bãng bũmb ninga fooma kẽemã sẽn pa mi laasr yɛlme la woto dɛ la bũmb pa tõe n manega sã n pa sugri bala b sã n dog biiga n za biiga tɩ b tɩ biiga rãng fo me maan kaalem tɩ fo na n tall n tɩ n gãneg kabr pʋga nin-kãsemsɛ wakat kãngã mikame tɩ biigã yã yaa bũmb ning fo mengã sẽn nan pa yã wẽnd n maand woto dɛ biigã wa yã bũmb ningã ma wã sẽn zĩ yã n wa yã bũmb ningã a kẽemã sẽn pa yã Wẽnnaam tʋʋmã pʋgẽ la Wẽnnaam tʋmd woto fo ne f yãaba ne f yãaba f sã n na n ket n vʋya yõor deegd zabdem sẽn yaa soaba fo pa mi dɛ la ned ning yõor sẽn deega yẽ soab n mi tɩ yõor dɛɛgem yẽ soabã me me zabdem yẽ soabã me zabdem la d baoosda Wẽnnaam Wẽnna paasd limaam fo ne fut yɛɛlg fãa gill kɛpɩ fo sã n nan pa ning kãsenga fo pa mi kãseng sẽn yaa soab ye la ned ning sẽn dang fo ning kãsenga baa sã n yaa bi-bilfu yẽ mi kãseng sẽn yaa soaba koomã soobdo fo ne f koom soob to-to fãa fo sã n nan pa kɩ tɩ b sof koom fo pa mi kũum koom soob sẽn yaa soab ye pa mi kiid koom soob sẽn yaa soab ye la sẽn maana kaalem tɩ b sõa wã yẽ me sẽn yaa soaba Wẽnna kõd fo a yam sõngo Wẽnna tɩ d sũyã yaa ra bee Wẽnna yɩlgdo pa yels yaa yel sãanga dɛ la a sã n tʋm daar fãa mikdame t'a yaa wa sãana yaa bũmb ninga tɩ yaa wala voyage sẽn pa na n viigi d fãa gill kɛpɩ sẽn tara yam fãa rãmam sẽn yãk yʋʋm sõore tɩ m sã n ta yʋʋm 40 la f na n yaoog n sɩng sogla m sã n ta yʋʋm 80 la m na n yaoog n sɩng sogla. N sã n ta yʋʋm 60 la m na n yaoog n sɩng sogla. Rãmam tɩ f sã n paam yʋʋm 20 la f na n yaoog n sɩng sogle la a har kẽnda koe sẽn yaa kũumã yella fo sẽn kpãng f yama ne rũmsã yam n wilg tɛkã sɩng sogla. Bala min paama kãsema min paam bibilfu bibilf tɛk tɛka bibilf tɛk tɛka yaa no gelle bibilf tɛk tɛka yaa gelle la daa ninga f sã n kẽnd la f gelsẽ n tõog gũusgu fo na tʋg n mik gell ning sẽn be tãn pʋʋrẽ wã n pa wiki la b me ye kɩdg n pa maan baa fɩ wã fo na tʋg n mik gell sẽn dɩg tãn pʋʋrẽ zug n pa wiki la fo yʋʋmã ned ning sẽn tõog n paam yʋʋmã yi bɩ fo paama yʋʋm atã bɩ fo paama yʋʋm 15 wã fo yẽed gelle dɛ sã n mik tɩ yaa kãsem n kiidi foomã sẽn tar yʋʋm a naasã yʋʋm piigã fo ya kãsema n yẽed gella fo ya kãsema n yẽed no-bila la neb sã n ki n gãedo sũmba yɩ saglg ne foom ra yak yʋʋm n mamd tɩ f na n taa yʋʋm kãngã n yaoog n sogl koe wa sɩlem ka a pʋgẽ baa f sã n sãmbd n tɩ yaa f sã n tʋgd n get baad namba la f kiida tɩ fo nus ra d pa yaa baad la ye baaga wat n yõka fo menga daar ninga baaga sã n paam f daare baa f pa rat n ges baad f na ges fo menga ye baa fo sẽn mamd n tɩ yaa f sã n kẽngd yaad wa n tʋgd n get la kũumã wat n paam fo tɩ fo yet tɩ f nus ra kõ yaa yaoog la ye fo menga sã n ki daare f na tʋg n yã kabr wa zoe yel sõmda rɩlla n tat dama biiga Abdulhamid kiirb sẽn dang taoor fãa gil kɛpɩ d baoosda wẽnde wẽnd me doos sẽn tɛɛsde mumin namba wẽnna yaafba wẽnna yalsba wẽnna kod faa limaangõ wẽnna kod faa gil kɛpɩ wẽ zoɛɛga ya bũmb sẽn ka tɩɩmdɛ wa ya bũmb sẽn pa tar ma-yẽere sɩleng ka a pʋgẽ ye sã n yaa yam dãmb kẽer b noog yaa sẽn yɩɩd maam ne fo sã n la mikame tɩ yaa bãngrɛ bãngd b wɩsg noog yaa sẽn yɩɩd maam ne fo sã n leb mikame tɩ yaa naam nanambs noog ye dɛ fo sã n pʋɩɩma mulk Suleman namb yelle bãmba zĩnda dũni kãngã zugu la b noogame dɛ fo tõe n sao tɩ n daar fo baooda mobilli bɩ avion la f kẽeda tɩ b yike tɩ f yama ket n yaɩsdẽ mulk Suleiman namb yella nambse dũni kãngã zugu wẽnd n kõb naamã menga kae wẽnd menga kũun fas tɩ sã n kẽnda yũn to sãengã pʋga yaa liuud yaa n ligsd pɩg sã n kok taab tɩ yaa maasem t'a kẽnda bãmba n dɩ naam tɩ piid yʋʋm piida zaka hal n tʋ ki n maan rasam tã tɩ zĩ nambã ket n tʋmde tɩ ãdem-biis ket n tʋmde wã b na n kiime t'a Suleman ket n vʋyame rɩta sẽn ki woto yaa rasam tã Qur'an n togsd fo woto n dɩ naam tɩ f piid yʋʋm piida zak ye n wa ki n maan rasam tã n ket n dɩt naam keere tɩ rasam piida zaka wẽnda rɩla võore wẽnna basd fãa neere sã n yaa naam bãmba rɛɛlame dɛ tɩ wẽnd mam sebgã n kõba sebgã n déplaced ne Suleiman la a déplaced ne zabra sodaase guduwuha saharun wa rawahuha saharun mulku Suleiman sebg ning wẽnnaam sẽn nom n kõ wã a yibeoog kẽnde sebgã yibeoog kẽnde yaa ned sẽn na n yik n kẽn kiuug n pa taa zĩigẽ wã ye a zaabr kẽnde yaa b sẽn na n yik n kẽn kiuug n pa taa zĩigẽ wã ye wẽnde noma rɩla n kõ Allah mulku Sulemana bõe la m yeel f t'a kɩame n dɩ naamã tɩ tar hal n tar rasam tã t'a ki n ket n dɩt naamã mulku Suleman kẽesã zĩig namba la ãdem-biisã tʋʋma tɩ b tʋmde la a tika dasaara n yasẽ tɩ wẽnnaam ket kũum malɛka t'a n dɛɛga mulku Suleman n yaoora t'a ket n yasẽ n tika dasaara tɩ zĩig nambã tʋmdẽ pa rɩtɛ pa vʋʋsdɛ ãdem-biisã tʋmdẽ pa rɩtɛ pa vʋʋsdɛ ned fãa ket n sãmbdẽ tɩ ninsaala yaa sẽn vʋɩ n zata yõorã yakame t'a tik dasaara n yasẽ. Bõe n wa n maan yam n na n bãnga mulk Sulemaan maana kaalem bɩ a pa maan kaalem? Dabbatul ardi. Wallahi woto. Mogda. Kika. Mogda me ra bɩ a naama soolem pʋga. Wallahi. Bãmba n vʋdg tẽngã n tʋg n na n dɩ dasaarã yaa noor t'a Sulemaan yaa woto n pa noogdẽ. Tɩ bãmba vʋdg tẽngã n tʋ na n dɩ dasaarã mogda n dɩ dasaarã t'a mulk Sulemaan yaa wẽnnaam vik n lʋɩ. Allahu akbar. Wẽnnaam tʋgd f alqur'ana pʋga tɩ illa dabbatul ardi ta'kulu min shatahu. Allahu akbar. Sã n pa ne la b ra pa bãng t'a kiime ye. Pa bãng ye. Sã n yaa naam nanam zĩndaka. Wallahi zĩndame ka tɛke. Firaun nam zĩndaka. Wallahi. Maadb sẽn date. Allahu akbar. N tall baya naase. N kaada sẽn dat to n pabda sẽn dat to la b maaga yaododo. Allahu akbar. Arzɛk bɩ Garu nam zĩndaka. Bõe la m dat yeel f gomd koɛɛga ku-kãngã ma-yẽr ka pʋgẽ fooma nin-kẽema fooma zelle zak soaba bɩ pugla sogl sogla bala yaa voyage ning tɩ pa na viig la ye voyage pa viigdi yãka daar bɩ yʋʋm lamb sõor bɩ la sã n pa Wẽnnaam n mi fo loogra daare fo mengã pa mi f loogrã daare. Wallahi woto. Wẽnna kɩ tɩ d yɩlgd sũyã. Ami ami. Wẽnd goama rɩla alqur'ana pʋga wallahi togsame tɩ wa jaat sakaratul mauti bilhaq. Allahu akbar. Jaat sakaratul mauti wallahi bilhaq. Woto de. Zalika ma kunta minhu tahid. Wallahi. Kũumã sooba sã n wa kũumã kõrb sã n wa yẽ wa ne sɩda. Wallahi. Wallahi kũumã kõrb sã n wa tɩ fo be yõorã reegr pʋgẽ wã yẽ sã n wa yẽ wa ne sɩda. Wallahi. Police pa tõe n dee fo, gendarme pa tõe n dee fo, bugraoog pa tõe n dee fo, bãmb pa tõe n dee fo, dũni naab pa tõe n dee fo, arzɛk pa tõe n dee fo, pagã pa tõe n fãaga sɩda, raoã pa tõe n fãaga pagã, biigã pa tõe n fãaga baoã, baoã pa tõe n fãag biiga. Jaat sakaratul maut bilhaq. Sa wadgo tippe. Tɩ zalika ma kunta minhu tahid. Allahu akbar. Wẽnda zoet n rĩnd bũmb ninga a waame zĩig tɩ Wẽnnaam yeele Wẽnnaam na n wagl zẽk. Wallahi togse. Qul Mohamadu taas nebã wa Mohamadu togsame de wa ket n be alqur'ana pʋgẽ limama rɩk n taase wa zumanda rɩk n taas kelgdbã wa d na n taasame. Wallahi tase sa wadgo. Wẽnda yeelame tɩ wãna Mohamadu yeele wa mumin rãmbã yeele wa zumanda taas nebã taas pagba la rapa. Wallahi. Inna almauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wallahi. Summa turadduna ila alimi alghaybi washahada fayunabbi'ukum. Allahu akbar. Bimaza bima kuntum ta'maluna. Subhanallah. Allahu akbar. Muhammadu togs neba wallahi. Wa zumanda togs neba kɛta alqur'ana pʋgẽ togsame ket n togsdame na n togsame Kika. Sã n pa nin bɩ bãngẽ kũum ninga d sẽn zoet n gĩnda wã tɩ yãmb sã n paama zagl taoorda tɩ yem n diglem yambe taoorda sã n wa tar mam na rɩk rẽnda ning beere Ya woto. ning nins mi Wallahi. la m yak n sõoge La. pa ya kũungã zoees bɩ. Woto bala. A sã n wa f yĩmda taoorã tɩ yem yelle walma taoorda tɩ m mak yella meng n kʋʋnge. Wallahi ya woto. A yaa tɩ m maneg roogã t'a fõnda são tall pãnga n da bas vɩtra zaalem mote da bas fɩnɛta zaalem mote bas tɩ m ning giri sẽn na yel n tɩ kũum sabab namba ra n wa kẽ n paam Wallahi. Ning vɩtre ning giri namba. Wallahi. Tɩ wa pak daa ning meng tɩ f rat n tũ n dat tɩ giri wã meng yɩ zaalem tɩ võe n yɩ pa tõe ye. Wallahi. Fo n zot kũum ninga dɛ fo tallda zoe-zoe tɩ hal n tʋg n segɛ fas fas had fu hade. Wallahi ya woto. Allahu akbar. Wẽnda yeel woto dɛ. Wallahi ya menga. Allazi tafirruna minhu innahu mulaqikum. Wallahi. Ay ko men. Pa fo n yɛkda koe fo na fo zoatame n tʋg n yɛka. Allahu akbar. A Wallahi. Wẽnna kɩ tɩ d yam sõms rẽmba. Amen. Mob sã n wa raade soor sẽn waoogɛ yaa na gɩdg na n wõ yaa na ligd fo wakat ning tɩ kũumda paam vɩ. Ya woto. Mobil sã n wa raade yaa na gɩdg na n wõ yaa na yɩ sabab tɩ kũum sã n wat daa ninga bera paam vɩ. Wallahi. Jaamo tɛr menga kʋʋda neda. Wallahi ya woto. Innahu mulaqikum. Kika. Jaamo bil menga kʋʋda neda. Wallahi. A Wallahi. Yʋrama sã n yʋrama tõe tɩ yɛla kẽer f sẽn n pak f zugẽ wã n daar bɩ wooge n zat rãamã wẽnnaam na n kʋf lame. Tagsga waoogame sã n pa yẽ sigaarã tagsdame ha tɩ zugã zabda n zat sigaarã meng na n põoga sũurã. Innahu mulaqikum. La pa kʋʋmã segb tɩ f loog neng la yella dɛ sõma kʋʋmã loogr poore pa sade tʋʋm n nan na n sɩng mosã tʋʋm kãngã pa koobo pa bʋdbɔ yẽ pa commerce la tʋʋm n sɩng mosã tʋʋm n sɩngme sũmma kʋʋmã loogr poore do yɛl wɩsg n be be bɩ nan pa sof namde fũta yakr zabdame zuya yakra zabdame zẽnna zu-namb nins b sẽn na n welg yak f nugẽ wã ra wʋm kelem kãngẽ ra sak tɩ mens zĩnd zugẽ wã dɛ wala mens sã n zĩnd zugẽ wã bas ya soaba ne a mense basa ne a mense a ne malɛk nambã sã n tʋg n gom wʋm taaba b na bãng b sẽn na maanega la ka nabiya Mohamad ya taasã fãa gill kɛpɩ. Ned fãa tʋm dũni-ka tɩ ka yaa tʋʋm zĩiga loogrã ye hakɩɩka ye fãa gill kɛpɩ mi fasi tɩ loogrã na n tõogame laasr kẽnda na n tõogame ned fãa gill kɛpɩ nengẽ na n tõogame tɩɩmã yaa bʋgem sã soglgo wẽna baasd fãa neere ya rabbi wẽna kod limaamõ ne yãmb fãa gill kɛpɩ wẽna kod wẽn zoɛɛga kʋʋmã loogr poor do yel soob n be be ya goama dɛ fo da yakd kʋʋm n tʋgd sood f toore fo n da pakd duusa f toore n saoodẽ sẽdgd f sẽn datẽ tõog kongr tɛka yaa f na n wa rɩk f zaa-zaa tɩ rɩla b kẽ n saoe tɩ zakã lebg sii tɩ pagba sĩnda tɩ kõmba sĩnda sã n pa sẽn pa tar b yamã pa gũus bãmba menga n na n gilgd kũm-bãaneg ning sẽn pa mib yama bãmba n tõe n lebg n gilgd menga n zʋkd n ta baa bɩ a yɛɛne yã wã menga yaa kũum tagsgo kũum yã wã menga zabdame tɩ beoog wa vẽ daa ninga tɩ kõmba meng lebg n wat baaba roogã noorɛ ma wã roogã noorɛ a baa pa na n kõ tõnd kafe rũndã la ãnna pa na n pag bẽed rũndã la tõnd pa na n paam gato wã rũndã la a baaba mikame tɩ yaa nebã taab n zĩ roogã pʋgẽ ka pa leb yaa baab yase yaa wa zug la d be be la garanti ning sẽn be bã tɩ mogd pa rɩtɛ baa fãa pa maanda dɛ wallahi yaa tʋʋm sõngo pa baaba wo pa ma waoodɛ yaa tʋʋma la ka baa f baab nambã sã n tar tusri tɩ f ma nambã tar tusri tʋʋm ninga b sẽn tʋma sã n pa sõma n bĩng biiga la n yagengã mosɩɩbã la b kõ biiga la sã n yaa sõma pʋʋs wẽnd barka nabiya Mohamad pa rog n mika baaba ye rasul sallallahu alaihi wasallam a yʋʋma yoob yĩnga la Wẽnnaam dɛɛga ma wã we-raoogã pʋga malɛk nambã yaa bãmb n dɛ yet wẽnde fo tʋm-tʋʋmã Mohamad sẽn yaa nabiyaam nambã fãa yil kɛpɩ baasdga wẽnda y rɛɛga a yõorã y rɛɛga nabiyaam Mohamad ma wã yõore wẽnda rẽ me pa yir ye weoogã pʋga wẽnda tɩ fo yaa wʋm mii tɩ yaa wã n sõm ba-kãndg zĩn-namb la ãdem-biisi dũni ne pɛɛgã fãa gill kɛpɩ tɩ b rɩk so-sõngo wẽnda ma wa kaɩdɛ malɛk nambã sẽn yeele tɩ Wẽnnaam yeel malɛk nambã y na bãng pa ba place pa ma place ya maama Wẽnnaam place ya maama Wẽnnaam place Mohamada sõngda ya maama Wẽnnaam la ya na bãngẽ ba kabɛ pa maand baa fʋɩ biig zugu en tant que tɩ ma wã ne-ba wã sã n yɩɩ sõma tɩ biigã yaa sõma ba bebe tɩ ma bebe n pa tõe n naf bii baa fãa en tant que tɩ ba wã ne ma wã sã n pa sõma tɩ biigã pa sõma goamã sã ya mo tõnd sẽn ning nabiyaam Mohamad sẽn wa ne wã pidame bɩ pa pidi taoor sẽn na n pa rog menga tɩ baga bʋgdb kẽer bãng t'a ma wã tara a pʋga n bãng ma ning sẽn na n dog pag ning sẽn na n dog nabiyaam Mohamad baga bʋgdb kẽer meng bãnga rɩlla yel yaar sẽn be b rũndã tɩ b tar zabrɛ baga bʋgd n be b yasla. Sʋk ne t'a togsa sẽn be ne wã tɩ fo n rogd fo gomda rɩl zug n gomd n tɛɛsd wã. Wallahi baside fatar bangre. Bãmba bãnga nabiyaamã Mohamad menga sẽn na n dog tẽng ninga n voɩse hal n tʋg n bãng pag zak ning sẽn na n doga wã n kɩ zakã pʋgẽ n voɩs n gese ninsã ne na-kẽndrã n bãng tɩ yaa pʋg kãngã la sẽn na n doga wã. Allahu akbar. Tɩ b rɩk sũ-kiiri ne nabiyaam Mohamad Wallahi. n mamsɛ yʋʋm ka tɛka tɩ rɩ la b kʋ pʋg kãngã tara rog ye. Allahu akbar. Gomda koeegr yĩnga nabiyaam Mohamad ma ba pa tõog n kaoode. Ayi patron. T'a wa rɩka pʋgã tɩ b zĩnd dũni wẽnsã na n sã n bool taab n togse Wallahi. Tɩ b modg b bãnga b sẽn na maaneg tɛka ned ning sẽn tõe n kao fãa bɩ yembr pa tõe ye tɩ b mak n kong hal tɩ nabiyaam Mohamad wa roge. Wallahi. Tʋlsem ninga sẽn wa ne wã pidame bɩ pa pidi pidame yaa bõe la wãnda lall wẽnde lall wẽnde. Wallahi lan wende. Fo sã n lall wẽnde dũni ka wẽnd bɛɛ ne fo baa tɩ f sã n kame wẽnd bɛɛ ne fo. Kika woto. Kʋraana goama me dɛ. Wallahi togsa fa. La wẽnnaam dɩlla d sã n togse sẽn na n dɩ n ba wa garanti wa n dɩk n tʋm a soaba paamdame. Wallahi pam de me woto so wodo togse. Wẽnd goama zĩig yetɩ wãna. Wallahi kodo. Allazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu Wa. tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu Wallahi ya woto. wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaukum fi lhayati dunya Allahu akbar. wa fi lakhira ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Allahu akbar. صدق الله العظيم. Wallahi ya woto. So ko moy ba aya kan nan panyiki Ayi. ja kume nga panyeli koy to kume la shumba zuyi de kuma soba yena shumba zuyi. Kom da be so wodo go. We ka so kodo. Kuma soba wende yena shumba yaise mba wagadum mba yodum te kan wendo muna figelem zambo ko sakiyelle kuma soba la shumba zuyi ya wenda kele so mati wenna kitnafe. Wallahi ya woto de. Kuma soba la wende. Wallahi. Wen kãngã yeele kũumã soaba wẽnd n yeele. Naam de kelga dam. Tɩ yaa maam ne yãmb fãa gil kɛpɩ soab la wẽnde n paas kũumã d fãa soab la wẽnde. Wallahi. Tɩ wẽnd yeel yaa tɩ neb nins sẽn yɛɛlb tɩ bõe allazina qalu rabbuna neb nins yee tõnd soab la wẽnde. Ya woto kelga dam. D soab la wẽnde. Wallahi jifa. Togsa do. Pa yeelga la tʋ wɛ. Ah oui po woto. Ele galande. Neb yeel tɩ soab la wẽnde n be leb yɩɩd la ilaha illallah la yẽla bed n tɩ yɩɩda. Wallahi. La yaa yeelga bɩ Abada. Yeelga pa too. Ayi ele ga nana. Hadis nam kẽer wilgd tɩ man qala la ilaha illallah dakhala aljanna sã n yet la ilaha illallah bala f kẽ arzãna. Ya woto. Allahu akbar. Wẽnna kɩt tɩ d fasem hadis nambã ne hikma la yam. Wallahi zambo tip do. Kika. A Wallahi. Tɩ ned sã n yet tɩ la ilaha illallah bala tɩ f kẽ arzẽne n pa yɛɛla ka. Wallahi togsa ya. Y ket ne mam tabla zuka bi. Wallahi nan ba kin arzene. Kala arzẽna. Wallahi gomna tara ko. Pa tabla n ka yɛla arzẽne. Abada. Poussière kãngã pʋga. Abada. Wallahi. Yaa tʋʋm n be be. Kika tum ne mebe. Ned sã n yeel la ilaha illallah yeelg menga hakika pa yɩ tɩ yõode. Wallahi apa yete. A pa yɩ tɩ wagdre. Ayi. Pa yɩ tɩ tẽn-kãn wẽede. Abada. Pa yɩ tɩ zãmb soab ye. Tum pa yete. Yaa tʋʋmã ka pa yeelga wo. Wallahi. Est ce que yɩ yɩɩndbã pa yeel la ilaha illallah wã n yɛɛla la b lebg n dɩk rãam n paasa bɩ. Wallahi. Ay la rɩ tɩ la ilaha illallah noogame n basa ned zaalem. Akika woto. B pa naag taabe. Ayi. Wẽnnaam tɩ yaa neb nins sẽn yet la ilaha illallah tɩ b soab la wẽnde rɩ poore istaqamu. Gomda elama. B yeela b tẽega tɩrga. Wallahi. Ha. N bas b sẽn pa so. Wallahi. Allahu akbar. N zãag b meng ne zãmbo. Nam. N yɩ tẽeg tɩrg rẽmba n yɩ sũ-bugsem rẽmba Wallahi. N yɩ wub-sõng rẽmba n sak wẽnnaam ne tɩ tʋʋma rɩlla sũmma staqamu n tẽeg tɩrga b neb pagba tẽn-sʋka. Kika. B neb kɔmba tẽn-sʋka b neb yagsã tẽn-sʋka b neb lislaamã biisã tẽn-sʋka. Nam. Wallahi. Sẽn yɛɛlb wẽnd tɩ b soab la wẽnd n tẽeg tɩrg woto wẽ b yẽ deegr wakate tatanazzalu alayhim almalaika. Allahu akbar. Pa malak yẽngdɛ tatanazzalu ya malak pa ya sur-sur kɔa malɛka la na n sigd sur-suri yaa wa soab yɩ tɔ ne fu-pɛɛlga yaa wa soab yɩ tɔ ne ko-maasga yaa wa soab yɩ tɔ. Bʋgomda meng yaa bõe la b wa n na n maane tɩ neda gã n dat n loog laasrẽ, pagã gã n dat n loog laasrẽ, zẽnda gã n dat n loog laasrẽ, wi-kẽemã gã n dat n loog laasrẽ, modã gã n dat n loog laasrẽ, malɛk na bas n sig woto b na n yeelame tɩ bõe? Allah takhafu. Réagissez, réagissez, wala tahzanu. Ra sãam f sũuri. Kabrã na n gab sẽn gomda bɩ baa fʋɩ ka be, a wɩɩsa bɩ baa fʋɩ ka be, a namsa bɩ bas rɩlla, malɛk nam ning sẽn zaar b gũuda bɩ a munkara ne na kiir bɩ bas rɩlla. La tahzan, ra sãam f sũuri. Nahnu awliyaukum fi lhayati dunia. Tõnd n da lall ne yãmb dũni poorẽ vɩɩmã zugu. Fo pa bɩ a taoora n tar golem golem tɩ n gũusd taoora bɩ fo ne poorẽ wã la tɩ bẽnda wat poorẽ wã sã n fɛrɛ remorka wat poorẽ wã sã n fɛrɛ fo miyem la fo ra tõe n liglem la yĩng meng sẽn dɩla poorẽ wã yã fo sẽn kiisa t'a wa noog maan tɩ fo ra tɩ yaa Wẽnnaam sõngr dɛ yaa tõnda malɛk namba la Wẽnnaam da bobl ya n pengã t'a leb goabg sẽne. Fo sã n gãand weoog pʋgẽ n gʋs n yaag f noorã waa f ra pa kẽed ye, namsã pa wat n kẽ, wɩɩsã pa wat ye, la noorã yaa wɩ boko tõnd n da yaa n garda waa f pa wat noorẽ wã ye. La d sã n loog tɛk n bas fo noorã sã n yaaga zõosã watame tɩ zu yẽ kẽ. Nahnu awliyaukum fi lhayati dunya, dũni poor zugu tõnd n da gũusd yã. Malɛk na n bao b beka wa bãng tɩ laasr me musib na nins sẽn be bã tõnd n na n sõgl fo, tõnd n na n yãag fo. Fo nan pa mi sora dɛ la tõnd mi sora a monda zĩiga tõnd na n gila ne fo, a rõm-poe namba zĩiga na n kɩtame tɩ fo pa kẽl sens interdit zĩigẽ. La Wẽnnaam lebg yel tɩ wa tɩ d bas woto sã wẽnna baasd noorɛ, wẽnna paasd limaangõ, wẽnna paasd wẽn-zoɛɛga. Salli ala rasul pa yĩnde موت الذي تفرون منه إنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. كوما نوغر بوري ونا لبسي لمي كما ونا منغي وندغو عالم الغيب. الله أكبر. سنسولو يوسو كنتما na kanga nenga la basin tugu nefa. Wallahi ya wuto. Sun sulgu yesu kan busha na kanga nenga la basin tugu nefa. Wallahi. Fo pa mi ka yesu kon to kama yolog bi mu yolog tugu shi ka pugu yanga. Tabaru nda ta sukun gesi ya Allah ti wet aya fi sabilillah pugu yanga rikta yambrilla ti pugu yanga menga bugu hodin ti ninke menga bugu si ya Allah wende hembo wanko ma kama yologo. Wallahi. Ti ne ba yene pa bang sampa fo we. Wẽnd bãngame wẽn kãngã nengẽ la b sẽn na n tall f n kẽng ne wã mise fo ne bi-pugla paama taaba yʋ-sʋka lik pʋgẽ ad lis n dɩgɛ ned baa yembr ka be fenɛtr namba pagame tɩ fo ges tɩ fenɛtrã yembr n pa pagɛ, wẽnd fenɛtrã pa pag ye tɩ fo lebg n sũund n ges tẽngã la f ges yĩngri ned yẽ ka ka ye la malɛk namb be be pagã malɛk namba yiiba bãmba ya kasete fo mengã malɛk namba yiib nins n gʋʋsd yel-sõma ne bõnda bãmba ya kasete pa yãmb yoobe tɩ fo yɛɛla t'a yik n yɩ tɩ sã sɩda fo pa na n tõog yoodmã ye yaa na kãngã nengã la b na n tall f n kẽng ne wã alimul ghaibi wa shahada. Pagã maana yʋʋmã yii t'a be foomã yaka nugẽ yoodem sor zugu rẽnda pa voyage tɩ yãmb be ne taaba la wa pa luye t'a sã n yi voyage mengã bɩ a talla nug bũmb ye tɩ b reeg n tɩ kõm yaka sẽn ki wã yaa na-kãngã nengẽ la b na kãngã nengẽ sẽn mi yel-sõande wã nengẽ la b na n tall f n tʋ kõ alimul ghaibi wa shahada. La b sã n tɩ n koo to sayã bii Wẽnnaam tɩ pa sabe fa yunabbi'ukum Wẽnnaam na n nekame n tʋgs ned fãa bima kuntum ta'maluna nin bũmb ninga sẽn da tʋm dũni poor zugu n yaa wã laasra tɩ sõma rẽm kẽng sõma zĩigẽ yooko rẽm tʋgda yooko zĩigẽ arzẽnd n bugum rẽnd n be laasre Wẽnna kod limaamõ. Wẽnda basd fãa neere. Wẽnd sẽn pʋt n kõ tɩ la wanda mam dɩk sẽn da maan ɛɛrã tãab bɩ ɛɛrã wa n prepare bũmb ninga fãa n pa ya bãmba baa yembre. Wẽnnaam datame tɩ tãm-pʋɩ rɛmba n ya kaar paal rãmba y wʋm wãnda wẽnnaam goamã pʋgẽ. Wẽnnaam goamã me n yeele tɩ yẽ wẽnnaam albark y wagrle tɩ yẽ wẽnd n naan kũum la a naan vʋɩɩm n na yel n zarbd n gese n testd n gese n maand examen n gese ayyukum ahsanu amalan. Allah na n manega tʋʋma n wa seg wẽnde la ka kũumã pa yel wẽnd dɛ sã n da yaa n na yel wẽnd la kũum nabiyaam Mohamad ra pa loodi kũumã sã n da yaa n na yel wẽnde sayidna Abubakar namba b ra pa loogde Umar namba ra pa loodi Asadullahi alqalib sayidna Ali namba b ra pa loodi kũumã pa yel wẽnde kɩt ya bilf sã n yaa n na yel wẽnde nabiyaamã Mohamad biiga Kasim yẽ ra pa kiidem t'a yaa bilfi nabiyaam kõmba yopoe fãa sã n pa biiga yembre tãu Mohamad menga yals n gãd kõmba yoobo fãa gill kɛpɩ kaba pʋga sã n pa Fatima. Wẽnna baasd neere zĩ-kãngã yaa tagsg zĩigdɛ yaa d yao la d biiga sẽn da be ne d sʋka n gilgdẽ la sẽn dãng tõnd n loog laasrã na n tũ yaa bũmb ning tõnd mengã sẽn na n pa yã ye pa yel wẽnd needɛ d paasda doose wẽnna yaafa ya rabbi wẽnna yɔlsa zem nambã ya tõnd ned yemb la sẽn looga tagsg sã n bɛɛ tõnd sõmba tagsem tagsg sã n beme tɩ ãdem-biig sõmba tagse tɩ nin-kẽemba sõmba tagse tɩ pʋg-yãans sõmba tagse tõnda zem namba sõmba tagsame goama goama tɩ looge la nabiya Mohamad a sagla y fãa gil kɛpɩ ne pʋ-peelem saglga n da maan nongrem n dat n dɩk rɩla tɩ d tẽeg taaba la d yaa wʋg kõ taab sore rɩ ya bõe ya nabiya Mohamad sẽn sagld fãa gil kɛp n yeele modg n sɛbg f sʋka n gãd yɛla nu taoor tɩ yɛla nuwã nan pa wa ye sẽbg f sʋka n gãd yɛla nu taoor tɩ yɛla nuwã pa wa ye yɛla nu ninga f sẽn sõmba gada yẽnda pipi ya bʋgɔ zẽne sẽn dã modg n gãda sõma sẽn paasd yiib soaba laafɩ wã modg n gãda ne nin-sõngo sẽn paasda a tãab soaba ya bʋgɔ f da-kãanemã modg n gãda a nin-sõngã zugu tɩ bũmb tɩ watɛ sẽn paasd ya bʋgɔ tã n be be dɛ rɩk tã wã a nin-sõngã zugu tɩ wakat n na wa bɛ be tɩ tã wã ka be vʋʋga ka be sẽn paasda nin soabã yaa f vʋɩɩmã rɩk vʋɩɩmã n tʋma nin-sõngã zugu t'a tʋ n watɛ tere pipi wã zẽmesã rɩka n tʋma nin-sõngã zugu wẽn zoɛɛga wẽnd tʋʋdem zãag f meng ne yel-yood gilli baa tɩ b na n sãbg fame tɩ kẽerb yeele tɩ ay tɩ a zagl sẽn kẽnda bɩ tɩ pa rao ye tõnd sẽn bãnga saka pʋgẽ ka tɛkame na n pa yaa t'a yaa ne bi-pugli bas tɩ b tʋ fo woto tɩ wẽnd gãenga a sã wa soetãan gãenga n bãnga zagl tɛka n na n pa yaa t'a naaga reem n taasã n saoodẽ soaare yãla yɛla ye yaa wa na n yɛ nin-yaalga sak n yɩ wẽnd nin-yaalga tɩ wẽnd nin-yaalga sã wa soetãan nin-yaalga wẽnd nin-yaalga meng sã wa soetãan nin-tɩrga shababuka. Rɩk zĩne sã n tʋm a nin-sõngã zugu. Qabla haramika taoor tɩ kʋʋlem pa wai. Taoor tɩ kʋʋlem pa wai. Sã n wa ya nin-kẽem t'a tikd dasaarɛ wãnkat n da zĩndi a ra pa woto dɛ. Pʋg-yãanga t'a tikd dasaarɛ fooma bi-pugla gɛsa pʋg-yãanga sõma dɛ wãnkat n da zĩndi a ra pa woto ye. Y sã n da yals zĩiga yembre f mikdame daar pʋg-yãanga neerem la a sẽn tõe n maan yɩɩd fo la ad yẽ sẽn kʋʋla wa sẽn waoog mengã leb n paamd kʋʋlgã pa rũndã yasdɛ rũndã kʋʋndbã pa le waooge rɩk f zĩ-neesẽndã f yãadrã n tʋm a nin-sõngã zug n bao wẽnde taoor tɩ kʋʋlem pa wã yiib soaba laafɩ wã rɩk laafɩ wã n tʋm tɩ baag n watɛ baag n watɛ f ne a ninga me fãa gill kɛpɩ f ne ãdem-biisã point faible ninga b sẽn tikd n baood ligd baoob meng menga ya baaga sẽn wat n paam fo tɩ sablem wã bɩ wa labga ligd koe labga ligdi nin-bʋsã wẽnnaam meng n bao tɩ toora n digle tɩ f modg yẽ butel sẽn nu n yaa wũmmi hakɩɩka fo sẽn da butel yãnga meng n looge fo pa lebd n tagb yase a f sẽn kẽng n tʋg sã n tʋg n yao tɩ sa fãa sã n vãaga sã n pa sig fãa bɩ f lebg wã la ya tus yiibu tus naase a mi ya hakɩɩka fo sẽn tʋg ne butel yãnga fo pa lebd wã beere tɩ fo tʋg ne butel yãnga pʋɩ-sʋka lɩk sẽn kell n degl fo tʋgdb yaa hala tus taabã pa paa bɩ ya yaala fo fo bakda log tɩ r yel bɩ ãn pa f sagl f nifã n gɛtẽ n sɩng ordonnance kʋlsga n tare wallahi b sã n kẽeg sebrã tɩ sebrã yaa woko sã n dat b f rang n kelem tɩ wii pisga sã n gʋls n pa taa tɛka pa ningd tãn-pʋgã pa sĩigdi t'a gʋls naasã tɩ f sã n bat na yalsa beene a paas yiib tɩ ya yoobe n kẽng nii hal wat piiga sã n pa sebrã n saa a kõn sĩiga a kõn ning tãn-pʋgã sã n pa vʋʋd n ka bɩ be bɩ ayi rɩk laafɩa n tʋm tɩ baag watɛ ayi baa yaa f pagã n tar pʋgã ya naasɩ koe la a wõnda baaga b yak zɩɩmã n ges la tõk yaa nogrã n ges la sã n pa b naka konkʋrã n ges la konkʋrã nakda ka wã yubla nakda ka wã fãa gill kɛp yaa wʋn tõe n maan zĩ-yãngã la b pʋɩ zĩisã fo n tʋg n taa zĩig fãa yaa yell bala gira alors que wakat nam kẽeb laoogame sã n ta logtr ning taoor yetɩ fo pa kẽem depuis logtɔrã sẽn dɩka nugã sɩɩs fo nungã wota wã wallahi la logtɔr n nugã maasmã sẽn kẽed hal fo sũurã puisque rɩ tɩ logtɔrã sũurã meng rat tɩ fo paam laafɩ a pa yak fõnda sẽn dat n me étage ye kẽerb neeb yaalsdame tɩ sã n pa tʋʋmã wa n bɛ be logtɔr tʋʋm ya bõe logtɔr tʋʋm ya bõe tɩ bõosd wẽnnaam dat tɩ tʋʋmã yiki pa pa nina bao n ka tɩ fo tʋʋmã yikr pa nana dɛ fo pa na n yak fõnda sõ me bilf hal fõnda so kẽe-kãngã fãa dat me étage nu n rao rɩk f laafɩ wã n tʋm tɩ baag watɛ pa mam gom dɛ ya nabiyaam n sagl wallahi fo sã n tar yam n kelg nabiyaam Mohamad gom yã wã sɩd yaa log tõre wẽnnaam n sɩd wa ne dũni wã fãa gill kɛp yĩnga a sẽn paasdã tãab soaba rɩk tã wã tã ning wẽnnaam sẽn kõ fãa rɩk n bao wẽnde tʋma nin-sõngã zugu wakat n na n bɩg n tɩ vʋɩɩga ka bõe ay fo zĩ butika wakat butika noor wakat n koosd wã wakat kãngã f tõe n bao wẽnde tʋma nin-sõngã zugu bal daar n na n wa bɛbe sã n pa ned n dɩk fo fo mengã pa tõe n yiki daar tɩ wa pʋg diik n dee bɛɛrɛ ay tɩ rũndã wã saoome rũndã wa alhamdulillah wẽnnaam pẽk be a wẽnnaam pẽk be t'a a rɛɛga bɛɛrã rũndã a tog n dɛɛga bɛɛrã rũndã fo wẽnda tõe n wõb no-gɩle a yiib n sa daara yembre. A Hakika. N dɩ zaame n wob kʋmba. Wallahi. Ninsa yɩ sẽn pa yẽ fãa yil kɛpɩ n wa gaa tugunda soaba t'a tõog n dɛɛga bɛɛr rũndã. Naam. Yaa la fo tara ligdi. Ah, pas ne. Ay pa kninge. Yaa la tara ligdi. Wallahi. Tãam be be. Hakika. Rɩk tã-kãngã n tʋm n ba wẽnde. Hakika. Har sẽn be ka wa fãa gil kɛpɩ. Naam. Sẽn wa fãa gil kɛpɩ yaa zẽn namba. Wallahi. Sã n ne tʋʋm kãngã na n wa zĩng tɩ b na n maana wa zu zẽn namba n digs b yã fi sabilillah. Wallahi ko. N kõ. Allahu akbar. Sogl sogla tɩ taa zĩndi. Wallahi. Tʋgs wẽnnaam dɩ la tɩ tʋʋma rella. Hakika. Tɩ kẽer bãmb ne nan pa ta bãmba nande. Tɩ vʋʋga kaba ye. Wallahi. Tã wã kaba ye. Ya wala tã wã dɛ. Wallahi. T'a ning sẽn tõe n dɩk n tʋ wẽnnaamã hakɩɩka yaa wakat kãnga. Wallahi. Sã n wa lebg b rɩk fao kẽe ka a yɩ ka wakat kãngã la tã kaf nengẽ. Wallahi woto. Sẽn paasdɛ. Naam. Ya vʋɩɩmã. Wallahi. Dɩ vʋɩɩm dɛ. Hakika. Pʋʋs wẽnd barka. Wallahi. Fo ma zẽnna. Naam. Bũmb ning sẽn togl fo wat wã wallahi fo tõe n basa lame. Wallahi. Yood n basg tõog f tara. Alsuma. Wagd n basg tõog f tara. Naam. Munafigl n basg tõog f tara. Zãmb basg tõog f tara. Wallahi. En tant que tɩ vʋɩɩmã sã n bɛ be. Allahu akbar. La b sã n kiisa ne wagdmã. Naam. Kiid pa tõe n bas wagdem dɛ. Ay. Sã n paa yaood la a rɛɛya. Wallahi woto. Sẽn ki pa tõe n bas yoodem dɛ. Abada. Sã n pa yoodmã yaood la a rɛɛya. Hakika. Sẽn ki pa tõe n bas zãmb koe. Naam. Zãmba yaood la a rɛɛgda. Wallahi. La b sã n vʋʋ f tõe n bas yao fãa gil kɛpɩ. Naam. Fo ma pagã tõe me sik f meng n gãneg f menga. Fo n da paoogd f sɩdã. Naam. Fo n da tʋʋda. Fo n da pa sak kũm-deeg yell lai. Naam. Rũndã tɛka fo tõe n meng kos yaa f sɩdã nengẽ. Naam. N bas fo wẽnda maanda fãa gil kɛpɩ. Naam. N bʋk f meng n bao barkɛ. Wallahi. F sɩdã nengẽ. Allahu akbar. La sẽn kɩ pa tõe n maan rella dɛ. Ay. Fo ma ra wã. Fo ra wẽgda pagb bɩ. Wallahi. Fo tõe n lebga sir lisã. Wallahi tama. Hal sik f menga n yẽbg n bõs pagba yaafa. Wallahi woto. Sʋɩtaan n da tõog maam. Hakika. La m lebga be. Wallahi. Baa yam menga sã n wa yaa bũmb menga mam zug sẽn pa sõma. Naam. Saglema. Wallahi sagaliya. Zak soaba fo sã n dat bɩ f lebg n bool f pagba daa ning n tigmi. Wallahi kala. Bool f kõmba n tigmi. Naam. N yɛɛlb tɩ rũndã raar maam yẽnda me n tar daar fãa. Yaa yãke koomã la wilg bʋʋsã la kẽng koosmã zĩig la maam n da maan doa fãa gil kɛpɩ tɩ y baa yembr pa tar koɛɛg n tõe n lek mam taoore. Wallahi. Rũnd kãngã yaa yãmb daal la rũndã. Allahu akbar. Gɛsɩ mam menga zʋgdã pʋgẽ zakã pʋgẽ ka. Basuma bi to ko. Mam zʋgdã sẽn pa sõma zĩig ninga n baoosd la wẽnnaam yĩnga tɩ tʋʋmã yĩnga. Naam. Togsɩma tɩ d sõng taaba dũni ka tɩ yaa laasr la tʋgda. Wallahi woto. Pʋ-kãsmã gom. Naam. Wallahi. Pʋgẽ-sʋkẽndã gom. Hakika. Biiga gom. Naam. Mam menga sugu. Wallahi. A Wallahi. N ges est ce que wẽnnaam menga na n maana fo zakã wãnto. Wallahi ne. N pa dũnã t'a taas lamb koe la wẽnnaam sã n saka fo vʋʋmda ne n bãn noeere dũni kãngã pʋgẽ. Wallahi. Wẽnna kõd yam sõngo. Amin. Rel bõe rɩk f vʋʋmã Naam. n tʋm tɩ kũum watɛ. Wallahi. A sẽn paasd yaa bʋgɔ. Naam. Wẽnnaam sõngr pʋga fo da kãanemã. Wallahi. Fo da kãanemã. Hakika. Sã n yetɩ da kãanemã. Naam. Maa ne fo tɩ n tʋgd n gɛta hal million soaba. Wallahi. Milliard soaba. Vɩla namba soaba. Naam. Ayi. Abe. Kob-siibã soaba fo me yaa da kãare ned n be wa kɩrga beene yẽ pa tar koabg menge. Wallahi. Bebe. Bũmb ning wẽnnaam sẽn kõ fãa rɩk rɩla n tʋm. Wallahi woto. N tʋm n bao bõe tallem watda a ninga. Wallahi. Tallem watde. Hakika. Puisque fo sã n pa sã n bas arzɛkã. Naam. Arzɛkã sat n bas fo me. Satum basame wallahi. Arzɛkã sã n bas fo. Naam. Talemd waya. Wallahi. Fo sã n bas arzɛkã talemd waya. Wallahi. A watame dɛ. Hakika. Wẽnna baasd fãa neere. Amin. Wẽnna kõd limaamo. Amin. Solli ala rasul. Salli. Wakati. Hakika. A wuyo sore t'a saame yel ka be delle b kõd la sebre. Wallahi. Tɩ wakata taame. Hakika. Sẽn kell n pa togsã wẽnnaam sã n maan tɩ yõora yooko n pa yɩ tao-tao. Naam. Togs kãensã na wa n tʋg n yɩ zĩiga to. Insha Allah. Tɩ wẽnnaam sã n sakɛ. Insha Allah. La zẽn nambã. Kelgada. Wãnkat taam dɛ. Wallahi ta. Dɩ lebge. Wallahi. N tigim taaba. Naam. N ga taaba. Wallahi. N tʋm sẽn sakdɛ la d kelg koe sõmsɛ. Naam. N gad gʋm-sõmsɛ n tʋm sẽn yaa sõma. Wallahi woto. Tɩ Wẽnnaam sã n sake tʋms nan bɩ pitame. Pita pap. Sor sẽn wa wɛ pa encourage tɩ misrdɛ soe la d baooda tɩ soe tigim taaba la lislaam ba sor sẽn wa wɛ b paam taab zĩ yen wɛɛne misr la paamd taaba sor babame d sẽn tõe n paamd taab zĩig ninga Wẽnnaamã tʋʋdem zur sor zugu sã n yaa misri paame taab beene n pek taab sũyã n tʋm sẽn yaa neerɛ la b sã n wa yaa saglg woo saglg sẽn na n kẽes foog fãa bas sagl kãnga t'a gad rɩlle la m pa yeel bala tɩ yaa misa wã pʋgẽ la Wẽnd bɩbdɛ Wẽnd bɩ a fo mengã nengẽ taoor tɩ f na n pa kẽng misrẽ wã ye taoor tɩ f na n pa kẽng misrẽ wã ye tɩ f sã n wa kẽng misrẽ wã tɩ Wẽnnaam kell n beene f beene rɩ n nafdɛ la f yĩngãngã sã n kẽng misrẽ wã tɩ sũurã pa kẽngẽ yẽ pa naf baa fʋɩ zed namba wakat taame sagl kãensã fãa gil kɛp sẽn zot neb nins zug n tʋ yɩɩda sagl sẽn muk kãensã sẽn yaa nabiyaam Mohamad saglsã a zoata yãmb zug n tʋ yɩɩda modg n gũus f zĩ-neesã tɩ kʋʋlem watẽ gũus f laafɩ wã tɩ baag n watẽ gũus f da-kãanemã tɩ talemd n watẽ la ra ges kõnt bloke yo dɛ yẽ arzɛkã sã n pa sã n bas fo sat n bas arzɛkã sɛk n be laasr tɩ f na n tʋg n tʋʋs ligdi ka be wo wẽnna kõd yam sõngo t'a ning bilf sẽn be bã rɩk tã wã n tũ Wẽnde tɩ wakat n be tɩ tã wã na n kabe ye b sã n yetɩ zed namba yĩm sãmbrãmb tɩ sẽn bɩ pugla tɩ pa paasɛ fãa gil kɛp la d sẽn gomda zamana pipi wɛrɛ yãmb dɛ Wẽnna kɩ tɩ d gosd vʋʋmã Wẽnna kɩ tɩ d gosd Burkinda Wẽnna paasd fãa limaamõ ya Rabbi Wẽnna paasd fãa gil kɛp wẽn zoɛɛga solli ala rasul rɩl zĩ-kãngã la d na n yalse baa tɩ d sã n da mam sẽn dat n dɩk bũmb ning sẽn nafd kiida a kũumã poore baa tɩ ya var-vara tɩ n pa wegse reeg rɩlla pipi ned sã n maan kaalem zãag menga nin kelemsã a soaba zugu zãag menga nin kelemsã da rɩk kelemsã place me n wa ne yell ning sẽn pa sõma ye ball yɛla sigaar yɛla ned kɩɩsa tɩ b tʋg na n tʋg fo mengã tõog n paam courage n na n daar sigaar kẽ sẽn na n tʋg yõ soaba fo pa tõe n modg soab t'a ra yũudɛ la fo me sã n yaa lislaam tɩrga nebã ra wa na n sõng fo tɩ fo na n yõog b ne bugum ye tɩ b ree sigaar n tʋg fo pa sõm soabdɛ fo pa maan neer soab ye baa siga yũudã mengã fo pa sõnga wo sẽn yũuda sigaara baa sã n gõt n ka y bẽn dat n loog laasrɛ fo sã n da sigaar n tʋg fo pa sõnga dɛ sigaara soab mengã la sã yetɩ sigaarã pa sõma tɩ fo maa raadã yaa rɩ fãa la fo na n yebg n da n tʋg n kõ rẽ me yaadẽ la saaga buudi sẽn paasd yaa bõe neda kaalb poore tɩ b yaoã samã yaoã samã yaa gom tɩ n pa na tõog n wegse sẽn paasdɛ ninsaal kaalem poore mumin kaalem poore infazu wasiyatihi pidsi ye sagls ninsi a sẽn da sagl tɩ b manega wa ahadihi la y pids alkaul namba a sã n da rɩka alkaul ne ned n dat n pidsi bũmb ning sẽn na pids alkaul sã n be be bɩ pidsi a saglsa gũusgu a pagã ya saglle a bia ya saglle a pa na n be fami wã pʋga buudã pʋgẽ magd t'a sã n ki b na n yõoga kõmbã n yõoga pagba ne bugum a pa magd rɩlla dɛ la a magdame tɩ b na yõd n maan b neerɛ rɩ ya sagls ya bedre sẽn paasdɛ asadqatu anhu maane sara n tʋgl neb ning sẽn maan kaalmã baa d sẽn zĩ maan dootã wã ya sara pa rasmã n poe tɛkdɛ hal n tʋg n tõk fo me sẽn na n loog daare fo sẽn tẽeg daare baa yaa ga-rɩɩbg n peoogdɛ nin-kẽem la fo yã fo tara kɔbg tɩ ya kobsi yãk ne a nie sõngo Wẽnna yaafa zagla ya sara sẽn paasda nin-soaba tɩ kaag kiidã yaoogã n kos daoog n kõam. Tɩ ka kiida yaoogã n kos daoog n kõ. Baa b sã n pekd f zugã la b sagend f yetɩ tɩ yaoog kaagre pa sɩda depuis nabiyaamã Mohamad sẽn sagl yetɩ b kaa yaada tɛka nan pa yaa sẽn lebg n yeele tɩ ra kaag n yaade. Kuntu nahaytukum an ziyarati lquburi fazuruha. Khalas, fo sã n wa tʋg yaa ned sẽn mi dĩinã yɩɩd nabiyaam Mohamadu bɩ fo tũ rɩlla tɩ mam sẽn mi bũmb ning la mam yaa bũmb ninga nabiyaam tẽerã gɩdgame la yẽ kõ sore kaag ya. Ba nabiyaam Mohamad ne Abubakar, Umar, bãmba yaada be Madina manda la ziyara wakat fãa gil kɛpɩ pa tõnd paam n ta dɛ bagiya yaada beoog sẽn vẽ fãa gil kɛpɩ be ya wa raaga wẽna baasd neere sẽn paasd ninsaal kaalem poore alhifzu ala hurmati qabrihi goose neda yaoogã burkindi ninsaala wẽnd n waoog ninsaala a sẽn gai roog ninga waooga roogã ra yik bõmbe dɛ a sẽn gai kabre ning pʋgẽ wã gũusa kabrã nabiyaam ma wã wẽnnaam pʋʋsg la tɩrg be nabiyaamã Mohamad yĩnga a ma wã kabr ket n bɩ b baa beoogo tɩ neb tʋgd n kaagde yaa gũus ka yʋʋm tusr la wãna sẽn paasdɛ ninsaal kaalem poore bon yel-kãensã alhamdulillah modg n gũus bãmba fãa gil kɛpɩ gũus neda yaoogã burkindi nebã yõkdb n dɛ neb yẽ yikame n t'a yam n wa t'a gilgd n data baaba kabr meng n yaa ay sẽn pa f kos doos n teese pa me zĩide sẽn tõe n gũusa a gũusgã pa tar yelle nabiyaa Mohamad me n dɩka kugr n gãneg ned yemba sahabgã yembr kabr zugu Usman bʋsm Maz'un sẽn na yel n tɩ b ra yĩma zĩiga ye n wat n kaagde wẽnna kõd limaangõ wẽnna kõd wẽn-zoɛɛga mabiisã pagba rapa kom-baanego nin-kẽemsɛ ned fãa yɩlga ania tɩ d maand d mabiiga doase Abdulhamid Wedraogo wẽnna yaafa wẽnna yɔlsa a sẽn yɩ buud ning pʋgẽ wã wẽnna paasb sugri wẽnna paasb ga taaba tẽegr ninga b sẽn tẽeg woto wã d bõosda wẽnna kɩt tẽegrã kell n kẽng taoorẽ wẽnna kɩt maan b doos n zãagɛ. Salli ala rasul rɩnda laafɩ d bõosda wẽnnaam tɩ wẽnna yikd laafɩ wẽnna baasd fãa baas neerɛ wẽnna maand fãa gil kɛpɩ gõodum rɩl pipiid kõta gõodum wẽnnaam nengẽ wẽnna zãamaam ne yãmb fãa gil kɛpɩ ne a soetaana sɩngd d karengã ne wẽnnaam yʋʋra albarkɛ yaa dũni yel-sõm gobg n kõ naab la wẽnnaam laasr yel-sõm yels n kõ naab yaa wẽnde wẽnnaam la naaba tɩ bũmb baa fo ra kabɛ sẽn be tẽng la sẽn be saas n fãa gil kɛpɩ yaa wẽnnaam n naane wẽnd sẽn naan bũmb ninsã me fãa gil kɛpɩ na n wa saame n bas wẽnnaamã a yembre ya tʋʋm kãensã zug tɩ wẽnnaam tʋm la d sẽn zĩka rũndã yʋnga sã n yɩ beenem sallda nabiyaam kẽenga tɩ yaa yãmba a kelgdbã ne mam fãa gil kɛpɩ sollgo tɩ nabiyaamã Mohamad sollg sã n tar yel-sõma wẽnna taka n kõdo nabiyaamã Mohamad a ne a zaka rẽmb fãa gil kɛpɩ d solldbame n kot wẽnnaam t'a maan neema n kõba la wẽnnaam maan tɩlgrɛ n kõba sã n yɩ beene d pʋʋsa ye fãa gil kɛpɩ ne mabiir pʋʋsem n yaa nong taab pʋʋsem n yaa bas yard pʋʋsem pʋʋsem ninga wẽnnaam sẽn kõd sor alqur'ana pʋgẽ tɩ d pʋʋs taaba ne pʋʋs kãnga n yetɩ d sã n na n pʋʋs taaba bɩ d pʋʋs taaba ne pʋʋsg sẽn tɩ yɩɩd sõma tɩ mikame tɩ pʋʋsg sẽn tɩ yɩɩd sõma wã wẽnd yara rɩlla n dɩk tɩ yaa mengã yʋʋrɛ tɩ yetɩ d pʋʋs taaba ne yẽ wẽnnaam mengã yʋʋrã sẽn ya salama. N yaa tɩlgra. Wallahi ya woto. Tɩ Wẽnnaam data tɩ d sã n wa pʋʋs taaba, bɩ d sũyã yɩ taab nonglem. Wallahi. Wat sẽn kot yolsga d noe wã n kõt taab to-to ninga wakat ninga b sẽn wat yãsmã biigã yetẽ tɩ tɩlgr bena. Wallahi. Wall maam sẽn na n yɛɛla tɩ Wẽnna tɩlg fo, tɩ yẽ me yeel fo me tɩ Wẽnna tɩlg fo. Wallahi ya woto. Wẽnd sã n kõ so-kãngã tɩ nabiyaam Mohamad kõ so-kãngã, tɩ b sã n seg fma biiga bɩ f yaala tɩ assalamu aleyka, Wẽnna tɩlg fo. Yẽ na sob sõmba yeele wa aleyka salamu, tɩ Wẽnna tɩlg fo me. Ya woto. Wãnda sã n yaa pʋʋsem tɩ Wẽnnaam dɩk n ningd ne taab tẽn-sʋka, d mi yame tɩ yaa bũmb sẽn yaa bũmb bedre. Wallahi. La Wẽnnaam bao tõnd nengẽ Ya woto. d sũyã pʋgẽ, Wallahi. tɩ d yɩ taab nonglem, n zoe taab nimbãanega, Wallahi. n yols taaba. Allahu akbar. La ra yɩ pʋʋsg noor n yen ye Ay. tɩ pa ta sũurẽ ye. Wallahi patar yõode. Wẽnnaam tʋʋmã fãa gid kɛpɩ sẽn yaa tũudmã yɛla fãa sẽn tʋmd vẽeneg tɩ neb yã bɛbame, nao sẽn tʋmd tɩ ned yãta bɛbame, Ya woto. nug sẽn tʋmdɛ tɩ ned yãta bɛbame, nifr sẽn tʋmdɛ tɩ ned yãta bɛbame, Wallahi. noor sẽn tʋmd tɩ ned yãta bɛbame, Wallahi. zug sẽn tʋmd tɩ ned yãta bɛbame, Wẽnnaam tũudmã yɛla pʋga. Wallahi. La tũudmã yɛl fãa gill kɛpɛ sẽn tʋmd tɩ yãta, tɩ ned tõe n yã la a pẽgã Wẽnda sẽn tʋg n da bũmb ning n tɩ yɩɩda, la leb n tar nafa ne tʋʋmda soab meng n tɩ yɩɩda, yaa tʋʋmda meng sẽn na n yɩ Wẽnnaam yĩnga, Wallahi. tɩ sũurã yaa sũy yɩlenga, tɩ a mia wã yaa a mia yɩlenga, la yẽ wilsa tʋʋmda tɩ Wẽnnaam yaoog n deege. Wallahi ya woto. Ma-biisi, pʋʋsmã d pʋʋsda lislaambã fãa gill kɛpɩ, Segdame. ne yagsã fãa gill kɛpɩ, Kelgdame. sẽn yab lislaamba Wallahi. a ne sẽn pab lislaamba, n kot Wẽnde tɩ Wẽnna tɩlgd fãa, Wẽnna zãagd ned sẽn zote. Amin, amin. Pʋʋsmã khaasa d pʋʋsda limaamsã, Segdame. pʋʋsd d karen-saam namba, la d pʋʋsd ned pãng rẽmba Wallahi. saka pʋgẽ ka. Allahu akbar. Rũndã d bɩ a saka yʋr sẽn boonde tɩ tãm-pʋɩ kaar paale, Ya woto. tãm-pʋɩ kaar paale Wallahi. n zems ne la sara kiuug le 24, 24 premier mois l'an 2016. Wallahi ya woto. Pʋʋsmã fãa gill ka pɩsa a poore tɩ d na n yals pʋʋsgã be baa t'a sã n pa sa. Wallahi. Sabab ning sẽn zĩnigd ka rũndã yʋngã wã yaa bũmb ning sẽn pa bũn-sãang ye, yaa bũmb ninga tɩ pa bũn-paal ye, yaa bũmb ninga tɩ ãdem-biig fãa gill kɛpɩ, noor fãa gill kɛpɩ, sũmba yɩ prɛ Wallahi. n segend wakat fãa gill kɛpɩ, n sogend wakat fãa gill kɛpɩ, n sẽbd wakat fãa gill kɛpɩ, Wallahi. n gũuda buuda tɩ sẽn zĩnigd ka rũndã yʋnga yadma biiga Abdulhamid Wedraogo Wallahi. n da be ned ka yaa bɩ bilfu Wallahi. tɩ yaa yĩ zabr sẽn paam tɩ b kẽng na n tʋg n bao tɩp tɩɩm nin-kẽembã taoorẽ, Wallahi. la b kos doos nin-kẽembã taoorẽ, Fika. la Wẽnnaam ne a bʋʋda Wẽnd me ãdem-biig gãag zĩiga. Wallahi ya woto. Wẽnd me ãdem-biig gãag zĩiga. Ya woto. Wẽnd goam woto alqur'ana pʋga tɩ ãdem-biig pa mi bi ayi ardin tamutu, Wallahi. tẽng ning pʋgẽ sẽn na n tʋ maan kaadmã, fo pa tõe n bãng rɩlla ye. Ay patembange. Adma biiga wẽ gãag zĩiga pa yɩ ka ye, Wallahi. la pa gãag zĩig la yelle ye. Ay. Ninsaal tʋʋmã zĩiga be la yella Wallahi gomda be. yɛla sũurã. Wallahi ya woto. Tʋʋmã zĩig sã n yɩ sõma tɩ sũurã yɩ sõma, fo n tʋg n ka zĩig ning fãa gilli, Wẽnnaam bɛɛ be. Wallahi ya woto. Tʋʋmã fãa gill kɛpɛ sã n yɩ sõma tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, fo sẽn tʋ ka zĩig ning fãa, Wẽnnaam bɛɛ be, Allahu. Wẽnnaam yolsga bɛɛ be. Wallahi. La d ma-biigã la d yawa sẽn paam kibr ninga a nin-tʋʋm ning sẽn tʋm mos-mosã wã wilgrame tɩ tagma sõng be be fãa gil kɛpã sẽn tigim ka rũndã yʋngã pagb la rap la kom-bãang la nin-kẽemba yaa ãnniya tɩ d na n bõos wẽnde n kos sugsg Wẽnnaam nengẽ tɩ d biiga la d yawa Wẽnd yaafa, Wẽnnaam yɔlsa, Wẽnna sika ne sõm sikr zĩigẽ la d miime tɩ Wẽnnaam sãn sakɛ dʋʋsã rɛɛgdame, dʋʋsã na n dɛɛgame, bãmba ming la na n deege n na n deege ãnnam yĩnga yãmb meng ãnniya nambã yĩnga la y sẽn tigim taab ka wã yĩnga bala ba yaa dũni naaba a sã n gad neda tɩ y na taab na n tʋg n bõosa tɩ zagr na basd neda sã n ta ne piiga walma neda yembre soaba sã n gɛsa burkĩnda la a gɛsa naamã la a tõoga a tõeme n yaaf n yeel tɩ yiisi neda n loog tɩ n yasra lame n basa lame pa sʋk naabã Wẽnnaam ninga ãdem-biig namsgo pa nafd Wẽnnaam baa fʋɩ yʋls ãdem-biig n kõ arzẽnẽ pa namsd Wẽnnaam baa faa ye wẽn-kãngã la d na taab n kõtẽ tɩ Wẽnnaam n yaafa naaba n yɩ yõlsda ned ma-biiga la neb nins me sẽn yik n yalse n dɩk tõkre nedo tɩ d wa tõog zĩnd ka baa yaa minutã wãna n tẽegd ma-biigã yĩnga la d bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafa wã d maanda b doose tʋʋmdã yaa n nad fãa gil kɛpɩ tʋʋmdɛ la neb kẽer n tõog n yik n yalsɛ tɩ wãnda menga yaa kosgo, wãnda yaa yʋlsg kosgo n tʋgend d ma-biigã n taasd d ma-biiga nidg pãn-kãensã rẽmba sẽn yaa d kẽem soaba la d kasem soaba Alhaji Harun Wedraogo d pʋʋsda Wẽnnaam barka la d maand b doose b sẽn maan doos ning n togl d yawa yaa Rabbi Wẽnna reege Wẽnna kɩ tɩ b maana doos n zãagɛ a sẽn basa bũmb ninga d bãoosda Wẽnda Wẽnna gʋʋl ning barkɛ Wẽnna maag b sũyã Wẽnna paas n sugri Wẽnd bedrem yɩɩda ãdem-biisã Wẽnnaam tõog yɩɩda ãdem-biisã la Wẽnnaam tõoga sẽn yɩɩda ãdem-biisã t'a bedremã yɩɩda ãdem-biisã Wẽnnaam tʋʋm ne tõnda ãdem-biis tʋʋm pa tõe n yembre rel Wẽnnaam wa kẽ tʋʋmã pʋgẽ n tʋm tũud ninga tɩ yɩɩg ãdem-biig yam daa ninga tɩ ninsaala me n sãmbe t'a zagl sẽn pa keemã b sã n paam n kẽng ne a lansa tẽngã na n tʋg n tɩpɛ a lebgda ne laafɩ n wa t'a sã n paam n ta beene tɩ sõor sẽn wa pʋʋsd barka t'a yaa t'a sẽn paam n ta beene wã t'a paama laafɩ la sẽn wat n roogã mikrame tɩ nimb basa bãad namb ka nimb basda bãad namba a ba yirã n kẽng tɩpgã zĩigẽ n pẽgd Wẽnnaam yeta aya tɩ zagr naana wa ne laafɩ tɩ b tall nimb kũumã nin-kẽesã n lebg n wa ne avion tɩ sẽn bas bãad nin-ka wã nimb so taoodã tɩɩm namba n lebg n yiki tɩpgã yaa sababo la tɩp tɩɩmã soaba menga n yã Wẽnde depuis fo sẽn mi yaa tɩ log-torem y maan kaalmã ra maan sik ne fɩ tɩ sablem soab me maan kaalmã ra maan sik ye pãng soaba ning pãng wa sa n yaa ãdem-biiga tɩ bũmb ning sẽn da pa tõe maana wã fãa gil ka pẽ wã maanda wã kõsd ne Wẽnde tɩpgɔ yaa sababo la tɩp bãaga tɩ sigã n yaa Wẽnnaam nengẽ yaa sẽn karem neb nensẽ wã sẽn karem neb nensẽ tɩp tɩɩm sẽn karem neb nensẽ wã sẽn karem neb nensẽ la neb sẽn tar n tʋmdẽ wã la mikame n taa tʋʋmdã yẽgra soab menga tɩp tɩɩmã yẽgra soab menga sẽn sɩnga nifã kĩnna bɩ yaa paracetamolna bɩ yaa zẽng sẽn pa rɩlla wã bʋ sõor sẽn wag maana kaalem pa tɩp tɩɩm la pa mi dɛ pa tɩɩmã la pa mi Wẽnd rɩlla sã n wata sayame dẽnd d bãoosda Wẽnde ned fãa gil kɛp a nia sõnga paga rawa bi-bilfu kãsema tɩ dẽ sũ-wilg rẽmba. Sẽn taoog n karema tɩ yaa kul wallahu noorã vugri wall mab sõnda nabiyaamã rɩka yel sõmda n taasdmã biigã. Wẽnd tʋʋma ya woto dɛ. Dũni yɛla pʋga fo tõe n doga biiga tɩ biiga wa tõog n bãng bũmb ninga fooma ba wa meng sẽn pa mi. N dog biiga tɩ biiga wa bãng bũmb ninga fooma ma wa sẽn pa mi. N yɩɩd neda t'a wa bãng bũmb ninga fooma kẽemã sẽn pa mi. Laasr yɛla me la woto dɛ. La bũmb pa tõe n manega sã n pa sugri. Bala b sã n dog biiga n za biiga tɩ b tɩ biiga rãng fo me maan kaalem tɩ fo na n tall n tɩ n gãneg kabr pʋga nin-kãsemse wakat kãngã mikame tɩ biigã yã ya bũmb ning fo mengã sẽn nan pa yã. Wẽnd n maand woto dɛ. Biigã wa ya bũmb ninga ma wa sẽn zĩ yã wa ya bũmb ninga a kẽemã sẽn pa yã. Wẽnnaam tʋʋmã pʋgẽ la Wẽnnaam tʋmd woto. Fo ne f yãaba ne f yãaba f sã n na n ket n vʋya yõor deegd zabdem sẽn yaa soaba fo pa mi dɛ. La ned ning yõor sẽn deega yẽ soab n mi tɩ yõor deegem yẽ soaba me me zabdem yẽ soaba me zabdem la d baoosda Wẽnnaam Wẽnna paasd limaango fo ne fut yɛɛlg fãa gill kɛpɩ fo sã n nan pa ning kãsengã fo pa mi kãsengã sẽn yaa soab ye. La ned ning sẽn dang fo ning kãsengã baa sã n yaa bi-bilfu yẽ mi kãsengã sẽn yaa soaba. Koomã soobdo fo ne f koom soob to-to fãa fo sã n nan pa kɩ tɩ b sof koom fo pa mi kũum koom soob sẽn yaa soab ye pa mi kiid koom soob sẽn yaa soab ye. La sẽn maana kaalem tɩ b são wã yẽ me sẽn yaa soaba. Wẽnna kõt fo a yam sõngo Wẽnna tɩp d sũyã yaa ra be Wẽnna yɩlgdo pa yel sẽn yel sãanga dɛ la a sã n tʋm daar fãa mikdame t'a yaa wa sãana yaa bũmb ninga tɩ ya wala voyage sẽn pa na n viigi d fãa gill kɛpɩ sẽn tara yam fãa rãmam sẽn yak yʋʋm sõore tɩ m sã n ta yʋʋm 40 la f na n yaoog n sɩng sogla m sã n ta yʋʋm 90 la m na n yaoog n sɩng sogla m sã n ta yʋʋm 90 la m na n yaoog n sɩng sogla rãmam tɩ b sã n paam yʋʋm 20 la f na n yaoog n sɩng sogle la a har kẽnda koe sẽn yaa kũumã yella fo sẽn pãnga f yama ne rũmsã yam n wilg tɛkã sɩng sogla bala min paama kãsema min paam bibilfu bibilf tek tɛka bibilf tek tɛka ya no gelle bibilf tek tɛka ya gelle la daani wa f sã n kẽnd la f gelsẽ n tõog gũusgo fo na tʋg n mik gelle ning sẽn be tãn pʋʋrẽ wã n pa wiki la b me ye kɩdg n pa maan baa fɩ wã fo na tʋg n mik gelle sẽn dɩg tãn pʋʋrã zug n pa wiki la fo wʋma ned ning sẽn tõog n paam yʋʋmã yi bɩ fo paama yʋʋmã tã bɩ fo paama yʋʋm 15 wã fo yɩɩd gelle dɛ sã n mik tɩ yaa kãsem n kiidi foomã sẽn tar yʋʋmã naasã yʋʋm piigã fo ya kãsema n yɩɩd gella fo ya kãsema n yɩɩd no-bila la no-bilã sã n ki n gãedo sũmba yɩ saglg ne foom ra yak yʋʋm n mamd tɩ f na n taa yʋʋm kãngã n yaoog n sogl koe wa silem ka pʋgẽ baa f sã n sãmbd n tɩ yaa f sã n tʋgd n get baad namba la f kiida tɩ fo nif ra d pa yaa baad la ye baaga wat n yõka fo menga daa ninga baaga sã n paam f daare baa f pa rat n ges baad f na ges fo menga ye baa fo sẽn mamd n tɩ yaa f sã n kẽngd yaad wã n tʋgd n get la kũumã wat n paam fo tɩ fo yet tɩ fo nif ra kõ yã yaoog la ye fo menga sã n ki daare f na tʋg yã kabr wa zoe yel sõmda rɩlla n tatdmã biiga Abdulhamid kiirb sẽn dang taoor fãa gill kɛpɩ d baoosda wẽnde wẽnd me doos sẽn tɛɛsde mumin namba Wẽnna yaafba Wẽnna yalsba Wẽnna kõd fãa limaangõ Wẽnna kõd fãa gill kɛpɩ wẽ zoɛɛga. Yaa bũmb sẽn ka tɩɩmdɛ wa yaa bũmb sẽn pa tar mayẽere sɩleng ka pʋgẽ ye sã n yaa yam yam dãmb kẽerb noog yaa sẽn yɩɩd maam ne fo sã n leb mikame tɩ yaa bãngrɛ bãngdb wɩsg noog yaa sẽn yɩɩd maam ne fo sã n leb mikame tɩ yaa naam nanambs noog ye dɛ fo sã n pʋɩɩma mulk Suleman namb yelle bãmba zĩnda dũni kãngã zugu la b noogame dɛ fo tõe n sao tɩ n daar fo baooda mobilli bɩ avion la f kẽeda tɩ b yike tɩ f yama ket n yaɩsdẽ mulk Suleiman namb yella nambse dũni kãngã zugu Wẽnd n kõb naamã menga kae Wẽnd menga kũun fas tɩ sã n kẽnda yũn to sãengã pʋga yaa liuul yaa n ligsd pɩgsã n kok taab tɩ yaa maasem t'a kẽnda bãmba n dɩ naam tɩ piid yʋn piida zaka hal n tʋ kii maan rasma tã tɩ zĩn nambã ket n tʋmde tɩ ãdem-biis ket n tʋmde wa b na n kiime t'a Suleman ket n vʋyame rɩta sẽn ki woto yaa rasma tã Qur'an n togsd fo woto n dɩ naam tɩ f piid yʋn piida zak ye n wa kii maan rasma tã n ket n dɩt naam keer yet ra sẽn piida zaka wẽnda rɩ la võore wẽna basd fãa neere sã n yaa naam bãmba rɛɛlame dɛ tɩ wẽnd mam sɩbgã n kõba sɩbgã n déplaced ne Suleiman la a déplaced ne zabra sodaase guduwuha saharun wa rawahuha saharun mulku Suleiman sɩbg ning Wẽnnaam sẽn nom n kõ wã a yibeoog kẽnde sɩbgã yibeoog kẽnde yaa ned sẽn na n yik n kẽn kiuug n pa taa zĩigẽ wã ye a zaabr kẽnde yaa b sẽn na n yik n kẽn kiuug n pa taa zĩigẽ wã ye wẽnd noma rɩla n kõ Allah mulku Sulemana bõe la m yeel f t'a kĩame n dɩ naamã tɩ tar hal n tar rasma tã t'a kĩ n ket n dɩt naamã mulku Suleman kẽesã zĩig namba la ãdem-biisã tʋʋma tɩ b tʋmde la a tika dasaara n yasẽ tɩ Wẽnnaam ket kũum malɛka t'a n dɛɛga mulku Suleman n yaoora t'a ket n yasẽ n tika dasaara tɩ zĩig namba tʋmdẽ pa rɩtɛ pa vʋʋsdɛ ãdem-biisã tʋmdẽ pa rɩtɛ pa vʋʋsdɛ ned fãa ket n sãmbdẽ tɩ ninsaala yaa sẽn vʋɩ n zata yõorã yakame t'a tik dasaara n yasẽ bõe wa n maan yam n na n bãnga mulku Suleman maana kaalem bɩ a pa maana kaalem dabbatul ardi mogdã mogdã me ra be a naamã soolem pʋga bãmba n vʋdg tẽngã n tʋg n na n dɩ dasaarã yaa noor t'a Suleman yaa woto n pa noogdẽ tɩ bãmba vʋdg tẽngã n tʋ na n dɩ dasaarã mogdã n dɩ dasaarã t'a mulku Suleman yaa wẽn na n vik n lʋɩ Wẽnnaam tʋgd f alqur'ana pʋga tɩ illa dabbatul ardi ta'kulu min shatahu sã n pa rɩ la b ra pa bãng t'a kiime ye sã n yaa naam nanams zĩnda ka Firaun namb zĩnda ka maaneb sẽn date n tall baya naase n kaada sẽn dat to n pãbda sẽn dat to la b maaga yaododo arzɛk bɩ Garu namb zĩnda ka bõe la m dat yeel f gomd koɛɛga ku-kãngã ma-yẽr ka a pʋgẽ fooma nin-kẽema fooma zelle zak soaba bɩ pugla sogl sogla bala yaa voyage ning tɩ pa na n viig la ye voyage pa viigdi yãka daar bɩ yʋʋm namb sõor bɩ la sã n pa Wẽnnaam n mi fo m loogrã daare fo mengã pa mi f loogrã daare Wẽnna ket d yɩlgd sũyã Wẽnd goama rɩla alqur'ana pʋga tɩ wa jaat sakaratul mauti bilhaq جاءت سكرات الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد كما سوبا ساوا كما قرب ساوا يوا ينسيدا والله كما قرب ساوا تفوبه يورا ريغر بوكوا يساوا يوا ينسيدا police pa tõe n dee fo gendarme pa tõe n dee fo. Bug-raoog pa tõe n dee fo, bãmb pa tõe n dee fo, dũni naab pa tõe n dee fo, arzɛk pa tõe n dee fo, pagã pa tõe n fãaga sɩda, raoã pa tõe n fãaga paga, biigã pa tõe n fãaga baoã, baoã pa tõe n fãag biiga. Jaat sakaratul maut bilhaq. Asa wadugo tippe. Tɩ zalika ma kunta minhu tahid. Allahu akbar. Wẽnda zoet n yĩng bũmb ninga a waame zĩig tɩ Wẽnnaam yeele, Wẽnnaam na n wagl n zẽk. Wallahi togse. Qul Mohamadu, taas nebã. Wa Mohamadu togsem de. Togse. Wa ket n be alqur'ana pʋgẽ. Limama rɩk n taase, wa zumanda rɩk n taas kɛlgdba, wa d na n taasem. Wallahi tase sa wadugo. Wẽnde yeelame tɩ wãna Mohamadu yeele, wa mumi namba yeele, wa zumanda taas nebã, taas pagba la rapa. Wallahi. Inna almauta allazi tafirruna minhu فإنه ملاقيكم. Wallahi. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم. Allahu akbar. بماذا؟ بما كنتم تعملون. Subhanallah, Allahu akbar. محمد تغس نبا. Wallahi. وزمان تغس نبا كتا القرآن بوغ تغسنا كي تغسنا من تغسنا. Ika. سامبا من بي بانوي. كل مرسو زو تنجين دوا. Tɩ yãmb sã n paama zagl taoorda tɩ yɩm n diglem yambe. Taoorda sã n wa tar mam na rɩk rɩla ning beerẽ. Ya woto. Ning nins mi. Wallahi. La m yak n sõoge. La. Pa ya kʋʋngã zoees bɩ. Woto bala. A sã n wa f yĩmda taoorã tɩ yɩm yelle walma taoorda tɩ m mak yella meng n kʋʋnge. Wallahi, ya woto. A yaa tɩ maneg roogã t'a fõnda são tall pãnga n da bas vɩtra zaalem mote. Wallahi. Da bas fɩnɛta zaalem mote, bas tɩ m ning giri sẽn na yɩl n tɩ kũum sabab namba ra n wa kẽ n paame. Wallahi. Ning vɩtrɛ, ning giri namba. Wallahi. Tɩ wa pak daa ning meng tɩ f rat n tũ n dat tɩ giri wã nem yɩ zaalem tɩ võe n yɩ. Pa tõe ye. Wallahi. Fo n zot kũum ninga dɛ fo tallda zoe-zoe tɩ hal n tʋg n sɛgɛ fas fas had fu hade. Wallahi, ya woto. Allahu akbar. Wẽnde yeel woto dɛ. Wallahi, ya venega. Allazi tafirruna minhu innahu mulaqikum. Wallahi, ay ko men. Pa fo n yɛkda koe, fo na fo zoatame n tʋg n yɛka. Allahu akbar. A wallahi. Wẽnna kɩ tɩ d yam sõms rẽmba. Amen. Mognet sã n wa raade soor sẽn wa wɛ yaa na gɩdg na n wõ, yaa na ligd fo wakat g ning tɩ kũumda paam fɩ. Ya woto. Mobil sã n wa raade yaa na gɩdg na n wõ, yaa na yɩ sabab tɩ kũum sã n wat daa ninga bera paam fɩ. Wallahi. Jaamo tɛr menga kʋʋda neda. Wallahi, ya woto. Innahu mulaqikum. Kika. Jaamo bil menga kʋʋda neda. Wallahi. A wallahi. Yʋrama sã n yʋrama tõe tɩ yɛla kẽerem sẽn n pak f zugẽ wã n daar bɩ wooge zat rãama wẽnengã na n kʋf lame. Subhanallah, wallahi. Tagsga waoogame sã n pa yũ sigaarã tagsdem ha tɩ zugã zabda n zat sigaarã meng na n põoga sũurã. Subhanallah, kika. Innahu mulaqikum. Wallahi, ba han kiya pugo. A la pa kʋʋmã segb tɩ f loog meng la yella dɛ sõma kʋʋmã loogr poore pa sade tʋʋm n nan na n sɩng mosã. Subhanallah. Tʋʋm kãngã pa koobo, pa bʋdbɔ yẽ, pa commerce la tʋʋm n sɩng mosã. Wallahi. Tʋʋm n sɩngẽ. Wallahi. Sũmma kʋʋmã loogr poordo yɛl wɩsg n be be. Wallahi, ya woto. Bɩ nan pa sof namde. Kika. Fũta yakr zabdame. Wallahi. Zuya yakra zabdame zẽnna zu-namb nins b sẽn na n welg yak f nugẽ wã. Subhanallah. Ra wʋm kelem kãngẽ. Allahu akbar. Ra sak tɩ mens zĩnd zugẽ wã dɛ. Wallahi. Wala mens sã n zĩnd zugẽ wã bas ya soaba ne a mense. Sokene. Basa ne a mense. Wallahi. A ne malɛk namba sã n tʋg n gom wʋm taaba b na bãnga b sẽn na maanega la ka nabiya Mohamad ya taasã fãa gil kɛpɩ. Wallahi, togsa fa. A wallahi. Ned fãa tʋm dũni ka tɩ ka ya tʋʋm zĩiga. Wallahi, ya tumzi. Noogrã ye hakɩɩka ye fãa gil kɛpɩ mi fasi tɩ noogrã na n tõogame la sar kẽnda na n tõogame ned fãa gil kɛpɩ nengẽ na n tõogame. Ay hakika. Tɩɩmã yaa bʋgem sã soglgo. Wallahi. Wẽna baasd fãa neere. Amen. Ya rabbi, wẽna kod limaamõ. Amen. Ne yãmb fãa gil kɛpɩ wẽna kod wẽn-zoɛɛga. Amen. Kʋʋmã noogr poordo yel soob n be be. Wallahi, bebe. Ya goama dɛ fo n da yakd kʋʋmã n tʋgd n sood f toore. Wallahi. Fo n da pakd duusa f toore Wallahi. n saoodẽ sẽdgd b sẽn datẽ. Kongr tɛka. Wallahi. Yaa b sẽn na n wa rɩk f zaa zaa. Ah. Tɩ rɩ la b kẽ n sãoe. Wallahi. Tɩ zakã lebg sii. Allahu akbar. Tɩ pagba sĩnda, tɩ kõmba sĩnda, sã n pa sẽn pa tar b yamã. Wallahi. Pa gũus bãmba menga n na n gilgd kũm-bãaneg ning sẽn pa mi b yamã, bãmba n tõe n lebg n gilgd menga n sʋkd n ta baab bɩ a yɛɛne. Wallahi. Ah. Yã wã menga yaa kũum tagsgo kũum, yã wã menga zabdame. Hakika. Tɩ bõn daa ninga tɩ kõmba meng lebg n wat baaba roogã noorɛ, ma wã roogã noorɛ. Ah. A baa pa na n kõ tõnd kafe rũndã la. Subhanallah. Ãnna pa na n pag bɛɛ dũndã la. Allahu akbar. Tõnd pa na n paam gato wã rũndã la a baaba. Wallahi. Rẽ mikame n tɩ yaa nebã taab n zĩ roogã pʋgẽ ka pa leb n yaa baab yase. Wallahi. Ah. Yaa wã zug la d be be. Hakika. La garanti ning sẽn be bã tɩ mogd pa rɩtɛ baa fãa pa maanda dɛ, wallahi yaa tʋʋm sõngo. Wallahi ya wato sawada wa togse. Pa baaba wo. Abada. Pa ma waoodɛ. Ai. Yaa tʋʋma. Wallahi. La ka y baa f baab nambã sã n tar tusri, tɩ f ma namba tar tusri, tʋʋm ninga b sẽn tʋma sã n pa sõma n bĩng biiga la n yagenga mosɩɩb ba la b kõ biiga. Wallahi ya wato de. La sã n yaa sõma, pʋʋs wẽnd barka. Allahu akbar. Nabiyaa Mohamad pa rog n mika baaba ye. Ai. Rasul sallallahu alaihi wasallam a yʋʋma yoob yĩng la Wẽnnaam dɛɛga ma wã we-raoogã pʋga. Allahu akbar. Malɛk namba yaa bãmb n dɛ. Wallahi. A yet wẽnde fo tʋm-tʋʋmã Mohamad sẽn yaa nabiyaam namba fãa yil kɛpɩ baasdga. Wẽnda y rɛɛga a yõorã, y rɛɛga nabiyaam Mohamad ma wã yõore. Ya wato. A wẽnda rẽ me pa yir ye weoogã pʋga. Allahu akbar. Wẽnda tɩ fo yaa wʋm mii tɩ yaa yaa wa n sõmba kãndg zĩn-dãmb la ãdem-biisi dũni pɛɛgã fãa gil kɛpɩ tɩ b rɩk so-sõngo. Ya wato. A wẽnda mao kaɩdɛ. Allahu akbar. Malɛk nambã sẽn yeele Wallahi. Tɩ Wẽnnaam yeel malɛk namba ena bãng pa ba place, pa ma place. Ya maama Wẽnnaam place. Allahu akbar. Ya maama Wẽnnaam place. Mohamada sõngda ya maama Wẽnnaam la ya na bãngẽ ba kabɛ pa maand baa fʋɩ biig zugu en tant que tɩ ma wa nin-ba wã sã n yɩɩ sõma tɩ biigã ya sõma. Wallahi ya wato de. Allahu akbar. Ba bebe tɩ ma bebe n pa tõe n naf biig baa fãa en tant que tɩ ba wã ne ma wã sã n pa sõma tɩ biigã pa sõma. Wallahi ya wato sawada wa togse. Goamã sã ya moo. Wallahi bũmb to ka poore. Tõnd sẽn ning nabiyaam Mohamad sẽn wa ne wã pidame bɩ pa pidi. Wallahi pide pap. Taoor sẽn na n pa rog menga tɩ baga bʋgdb kẽer bãng t'a ma wã tara a pʋga n bãng ma ning sẽn na n dog, pag ning sẽn na n dog nabiyaam Mohamad, baga bʋgdb kẽer meng bãnga rɩlla. Wallahi. Yel yaar sẽn be b rũndã tɩ b tar zabrɛ, baga bʋgd n be b yasla. Ai. Sʋk ne t'a togsa sẽn be ne wã tɩ fo n rogd fo gomda rɩl zugu n gomd n tɛɛsd wã. Wallahi baside. Fatar bangre. Bãmba bãnga nabiyaamã Mohamad menga sẽn na n dog tẽng ninga n vaɩsɛ hal n tʋg n bãng pag zak ning sẽn na n doga wã n kẽ zakã pʋgẽ n vaɩs n gese ninsã ne na-kẽndrã n bãng tɩ yaa pʋg-kãngã la sẽn na n doga wã. Allahu akbar. Tɩ b rɩk sũ-kiiri ne nabiyaam Mohamad Wallahi. n mamsɛ yʋʋm ka tɛka tɩ rẽ la b kʋ pʋg-kãngã tara roge. Allahu akbar. Gomda koeegr yĩnga nabiyaam Mohamad ma wã pa tõog n kaoodɛ. Ai. Patron. T'a wa rɩka pʋgã tɩ b zĩnd dũni wẽnsã na n sã n bool taab n togse. Wallahi. Tɩ b modg b bãnga b sẽn na maaneg tɛka ned ning sẽn tõe n kao fãa bɩ yembr pa tõe ye tɩ b mak n konge hal tɩ nabiyaam Mohamad wa roge. Wallahi. Tʋl sẽn ninga sẽn wa ne wã pidame bɩ pa pidi, pidame yaa bõe la wãnda lall wẽnde, lall wẽnde. Wallahi lan wende. Fo sã n lall wẽnde dũni ka wẽnd bɛɛ ne fo baa tɩ f sã n kame wẽnd bɛɛ ne fo. Kika ya wato. Kʋrãana goama me dɛ. Wallahi togse fa. La Wẽnnaam dɩlla d sã n togse sẽn na n dɩ n ba wa garanti wa n dɩk n tʋm a soaba paamdame. Wallahi pam de me wato sawada ko togse. Wẽnd goama zĩig yetɩ wãna. Wallahi kodo. Allazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu Huwa. tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu Wallahi ya wato. wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaukum fi lhayati dunya Akbar. wa fi lakhira wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Allahu akbar. Sadaqa Allahu alazim. Wallahi ya wato. So ko moy ba aya kanga nan pa yake Ai. ja ku me nga pa yel koy. Pa kũumã la b sũmba zoeedẽ. Kũumã soabã yẽ la n sũmba zoe. Kũumã soabã wẽnde yẽ la b sũmba yɛɩsɛ n bas wagdem, n bas yõodem, tẽn-kãn wẽndo wuna n figlem zãmbõ kõ sak yelle. Kũumã soabã la b sũmba zoe sẽn ya wẽnda. Kelg sõma tɩ wẽnna kɩt nafɛ. Kũumã soabã la wẽnde wẽn-kãngã n yeele kũumã soabã wẽnd n yeele tɩ yaa maam ne yãmb fãa gil kɛpɩ soab la wẽnde n paas kũumã d fãa soab la wẽnde tɩ wẽnd yeel yaa tɩ neb nins sẽn yɛɛlb tɩ bõe allazina qalu rabbuna neb nins yee tõnd soab la wẽnde d soab la wẽnde pa yeelga la tʋʋ wɛ neb yeel tɩ soab la wẽnde n be leb n yɩɩd la ilaha illallah la yẽla bed n tɩ yɩɩda la yaa yeelga bɩ yeelga pa too. Hadis nam kẽer wilgdẽ tɩ man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, sã n yet la ilaha illallah bala f kẽ arzẽna. Wẽnna kɩt tɩ d fasem hadis nambã ne hikma la yam tɩ ned sã n yet tɩ la ilaha illallah bala tɩ f kẽ arzẽne n pa yɛɛla ka y ket ne mam tabla zuka bi kala arzẽna pa tabla n ka yɛla arzẽne poussière kãngã pʋga ya tʋʋm n be be. Ned sã n yeel la ilaha illallah yeelg menga hakika pa yɩ tɩ yõode, a pa yɩ tɩ wagdre, pa yɩ tɩ tẽn-kãn wẽede, pa yɩ tɩ zãmb soab ye, yaa tʋʋmã ka pa yeelga wo. Est ce que yɩ yɩɩndbã pa yeel la ilaha illallah wã n yɛɛla la b lebg n dɩk rãam n paasa be ay la rɩtɩ la ilaha illallah noogame n basa ned zaalem b pa naag taabe. Wẽnnaam tɩ yaa neb nins sẽn yet la ilaha illallah tɩ b soaba la wẽnde rɩ poore istaqamu b yeela b tẽega tɩrga n bas b sẽn pa so n zãag b meng ne zãmbo n yɩ tẽeg tɩrg rẽmba, n yɩ sũ-bugsem rẽmba, n yɩ wug-sõng rẽmba, n sak wẽnnaam ne tɩ tʋʋma rɩlla sũmma staqamu n tẽeg tɩrga b neb pagba tẽn-sʋka, b neb kɔmba tẽn-sʋka, b neb yagsã tẽn-sʋka, b neb lislaamã biisã tẽn-sʋka sẽn yɛɛlb tɩ b soab la wẽnd n tẽeg tɩrg woto wɛ b yẽ deegẽ wakate tatanazzalu alayhim lmalaika pa malak yẽngdɛ tatanazzalu ya malak ya sur-sur kɔa malaka na na sigd sur-suri yaa soab yɩ tɔ rufu pɛɛlga, yaa soab yɩ tɔ nin-komaasga, yaa soab yɩ tɔ bʋgomda me bõe la b wa n na n maane tɩ neda gã n dat n loog laasrɛ, pagã gã n dat n loog laasrɛ, zẽnda gã n dat n loog laasrɛ, nin-kẽemã gã n dat n loog laasrɛ, modã gã n dat n loog laasrɛ, malɛka na bas n sig woto b na n yɛɛlame tɩ bõe allah takhafu rɩ yaa isi wala tahzanu ra sãam f sũuri kabra na n b sẽn gomda bɩ baa fʋɩ ka be, a wɩɩsa bɩ baa fʋɩ ka be, a namsa bɩ bas rɩlla, malɛka na nin sẽn zaar b gũuda bɩ a munkara ne na kiir bɩ bas rɩlla la tahzan ra sãam f sũuri nahnu awliyaukum fi lhayati dunia tõnd n da lall ne yãmb dũni poorẽ vɩɩmã zugu. Fo pa bɩ a taoora n tar gorem gorem tɩ n gũusd taoora bɩ fo ne poorẽ wã la tɩ bẽnda wat poorẽ wã sã n fẽrẽ remorka wat poorẽ wã sã n fẽrẽ fo miyem la fo ra tõe n liglem la yĩmb reng sẽn diga poorẽ wã yã fo sẽn kiisa t'a wa noog maan tɩ fo tɩ yaa wẽnnaam sõngr dɛ yaa tõnda malɛka namba la wẽnnaam da bobl ya n pengã t'a leb goabg sẽne fo sã n gãand weoog pʋgẽ n gʋs n yaag f noorã waa f ra pa kẽed ye, namsã pa wat n kẽ ye, wɩɩsã pa wat ye, la noorã yaa ya boko tõnd n da yaa sẽn gardã waa f pa wat noorẽ wã la d sã n loog tɛk n bas fo noorã sã n yaagã zõosã watame tɩ zu yẽ kẽ nahnu awliyaukum fi lhayati dunya dũni poor zugu tõnd n da gũusd yã malɛk na n bao b be ka wa bãng tɩ laasr me musib na nins sẽn be bã tõnd n na n sõgl fo, tõnd n na n yãag fo, fo nan pa mi sora dɛ la tõnd mi sora. A monde zĩiga tõnd na n gila ne fo a rond point namba zĩiga na n kɩtame tɩ fo pa kẽnd sens interdit zĩigẽ. A la Wẽnnaam lebg yel tɩ wa tɩ d bas woto sã. Tippe wallahi ratame togse. Wẽnna baasd neerɛ. Amin, amin. Wẽnna paasd limaangõ. Amin, amin. Wẽnna paasd wẽn-zoɛɛga. Amin. Salli ala rasul. Salli. Pa yĩnde. Ay. موت الذي تفرون منه إنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. كوما نوغر بوري ونان لبسي لمي كين ونام نيني. Wallahi woto. وين عالم الغيب. Allahu akbar. Sẽn solg yʋʋs kɔn tʋma na kãngã nengẽ la b sẽn tʋgd ne fã. Wallahi woto. Sẽn solg yʋʋs kɔn busa na kãngã nengẽ la b sẽn tʋgd ne fã. Wallahi. Fo pa mi yika yʋʋs kɔn tʋg kama n yʋlg bɩ mu yʋlg n tʋg n sik pʋg yãnga. T'a baood n dat n sok n ges yaa Allah tɩ wet aya fi sabilillah pʋg yãnga rɩk t'a yãmb rɩlla tɩ pʋg yãnga meng bʋgsd n tɩ nin-kẽemã meng bʋgs tɩ yaa all wẽnde sẽn b wa n kõma kama n yʋlgo tɩ ned baa yemb pa bãng sã n pa fo wã wẽnd bãngame. Wẽn-kãngã nengẽ la b sẽn na n tall f n kẽng ne wã. Mise fo ne bɩ-pugla paama taaba yʋ-sʋka lik pʋgẽ ad lis n dɩgɛ ned baa yembr ka b fenɛtr nan pa pagame tɩ fo ges tɩ fenɛtrã yembr n pa pagɛ wẽnd fenɛtrã pa pag ye tɩ fo lebg n sũung n ges tẽngã la f ges yĩngri ned yẽ ka ka ye la malɛk namb be be pagã malɛk namba yiiba bãmba ya kasete fo mengã malɛk namba yiib nins n gʋʋsd yel-sõma ne bõnda bãmba ya kasete pa yãmb yoobe. Wallahi, subhanallah. Tɩ fo yɛɛla t'a yik n yɩ tɩ sã sɩda fo pa na n tõog yoodmã ye. Allahu akbar. Yaa na kãngã nengẽ la b na n tall f n kẽng ne wã. Wallahi woto sa. Alimul ghaibi wa shahada. Subhanallah. A hakika mi fa. Pagã maana yʋʋmã yi t'a be foomã yaka nugẽ yoodem sor zugu rẽnda pa voyage tɩ yãmb be ne taaba la wa pa li ye t'a sã n yi voyage meng bɩ a talla nug bũmb ye tɩ b reeg n tɩ kõm yaka. Subhanallah. Sẽn ki wã yaa na-kãngã nengẽ la b na-kãngã nengẽ sẽn mi yel-sõonde wã nengẽ la b na n tall f n tʋk kõ alimul ghaibi wa shahada. Allahu akbar. La b sã n tʋg n kõ to sayã-bii Wẽnnaam tɩ pa sade fa yunabbi'ukum Wẽnnaam na n nekame n tʋgs ned fãa bima kuntum ta'maluna nin bũmb ninga sẽn da tʋm dũni poor zugu n yaa wã laasra. Wallahi ya woto de, Allahu akbar. Tɩ sõma rẽm kẽng sõma rẽm kẽng sõma zĩigẽ yook rẽm tʋgda yook zĩigẽ arzẽn n bugum rẽnd n be laasre. Subhanallah. Wẽnna kod limaangõ. Amin, amin. Wẽnna baasd fãa neere. Amin. Wẽnd sẽn pʋt n kõ tɩ la wãnda. Kika. Mam dɩk sẽn da maan ɛɛrã tãab bɩ ɛɛrã wa n prepare bũmb ninga fãa n pa ya bãmba baa yembre. Allahu akbar. Wẽnnaam datame tɩ tãm-pʋɩ rẽmba Wallahi. n ya kaar paal rẽmba Kika. y wʋm wãnda. Wallahi. Wẽnnaam goamã pʋgẽ Wẽnnaam goamã me n yeele tɩ yẽ Wẽnnaam albark y waglle Wallahi. Tɩ yẽ Wẽnd n naan kũum la a naan vʋɩɩm. Wallahi woto. N na yel n zarbd n gese n testd n gese n maand examen n gese ayyukum ahsanu amalan. Wallahi woto de. Allah na n manega tʋʋma n wa seg wẽnde. Wallahi woto. La ka kũumã pa yel wẽnd dɛ sã n da n na yel wẽnd la kũum nabiyaam Mohamad ra pa loodi. Apalodi. Kũumã sã n da yaa n na yel wẽnde Sayidna Abubakar namba b ra pa loogdi. Apalodi. Umar namba ra pa loodi. Asadullahi alqalib Sayidna Ali namba b ra pa loodi. Wallahi. Kũumã pa yel wẽnde. Abad. Kɩt tɩ yaa bilf sã n yaa n na yel wẽnde nabiyaamã Mohamad biiga Kasim yẽ ra pa kiidem t'a yaa bilfi. Kika. Nabiyaam kõmba yopoe fãa sã n pa biiga yembre tão.